va mai pe I the radio kasi lima I kolu amo au ngate le sunga mo Tabi jole mai su fabi lute ona talo le tulai ono tane tulai ono via per masaniai be la maniana leo le tulai ono fai mala ba pingano lo tato tua tai o sauninga sunga le fai au mano loya pon pili to mata pe tane tulai ono le fiafi le sa do su fa me ono taton lo ria la mano tato tunu ya mesel fa man losi ai ta po inga ile yaso tu fita fao tau mafa pa le nganga tonu mano loi mo to malao la ngona la vale ma pa nai tato le upo le olo le sulu yo tato vai o le ma lama yo tato wana pa malo si tapo inga ya va pena fo la ngalo to fia le tua sa pena to pena ina le upo e for atu ya wala mani nganga mo ya malo ma fa tai i lo tato tua nisi o lo idungo le wala fai maria o le whaongaina telefoni ta awa le mu le pasia mo ni tanga i maramlama i whaelo le awala le se si lunga tu la pono tau tai e sui o tau sa pa tonu ina i mau tau malawa maua mano longa pi le mu ta pena i po leo na yalom whanau ya ongo le aso atai au ka au dia le anga le mau le mtai ya me sipo ta pena i po i au mga aduenga o tiuta me whaiva wala awai le li ar ta po inga i le maa salo yai tu asin sile mau tau malawa lo tapo ia fai bo tama whanau Samoa mai so le atore tunu le apenga venga tsofi
ya mano le pale mano le folau bi ere ri tato mo nei mafutanga no le tautua fa wa le Radio Samoa so lima e va tolu a mo talofa lava manuia lau pa songo le fiafi niso e kanesia ia ua patonu ina fo i nei fiafi ia proclame fai o le sapati o leri ia tau nu le munia ia o star fia fo i wa e malo faiva ia mai so lolo wa fono le kanesia pa tonga ke siano tono la mua i manua a matal munia le usunga fono o ta apel manuia o le bi inga fo i le atua se ngā ruenga mai on tātou whaia o le bi inga fo i le atua ai mori wha malo ma le wha aptai le o wha ngā ruenga tutofi lau a fono tai tai fono sui tai tai fono fonga le kane sia o au i mai fo le te o loa ia o fo i sunga i toi ina mparitua sunga i whawhengai ngā mparitua sunga i au mparitua fionga i te akono mparitua ia mai se la tonto fio sporo le neitau sanga lua ono e o lamana yanum whanau wha mano whaafitai i ere ri uta apel manuia ia ai mai se foi nise foi o le mamalo le whangaronga stofi ia leo pa se e tuanga anu se i sa ili ane malo lo te isi ane ia wa e malo tau whaiva malo le pane malo le fola ia mai se sa papena o na ngānu nui e tonu e kāre sia e fia ia le wo mo le taimi malo lo ai ia wa to le fits full tau sang pe o fa mai tono le kale sia wow fits full tau sanga ia ona e malo lo ai le pa se to ngalu ia se to malo lo te isian ia so e malo si ia fa nga ina pe le tua malo lo to pale mo on sai tau bibi mo nga benga le tua ia wa e manio to faiva o le vi inga e fo i le tua manio e fo i mano longa e mai se ia o le whaonga ina pea o meo la pape na fo ina nga ia kane sia nganue tali tonu e whaonga ina lava e tonu e kane sia ia la to pensone ia mo wa e malo to faiva pa tai ta ape manio fono i tonu o lau mua i manua ia lofa le li wa au muli au lo to so i fuata ape atu ia tunu o lo no pia iai manu no fai mi so ne tunu ia pa muli fo inisi o lau penga wenga i tono lau mua ia mese tono lo taha to tunu pa mnia le li ma no fa tai lo spono vi iai lo taha to tua te kane sia me tisi o hapena bon ta pena atu mo la to sunga fono vo stai me o luma minisi o kane sia le o atu iai le lo ia fa tonu ina i le lofa malanga lelo tato tua patalabatu ya papowina tanielu a inga i mai o tara pe po ia sina leo sion tu atina ya no salia lo maputa mai Island Bay la mo Wellington municipal malo le tunu ya alo patilatu lunga le apia folinga malunga le YouTube channel tale tu la ono tanto sauninga lotu winatu lunga la leo le Radio Samoa o le taitai o sauninga sunga le au mano lo ya pono fili to Ano fatai baliko, yes, tu solo malainga, ano fatai, dia sa, io ne, ne pia.
Sipong Mario Kanana Fo, Theological Seminary, mai Kanana Fo, America Samoa, e le Profeta Yesue. Tātou lama le tulai, ono lewa, tāpena mai, tai sauninga, nea fiafi sunga, pe fiau mano lo, ia pono fili, to matau. Si mai alaupa ponga Samoa. O mai a si tātou tāpua iatu I le atua. atu I le li, vi atu ia o tau I le swafa o le li. O tau au na le li, vi atu ia o tau ia te ia. O tau e tutu le fale o le li, I lo toa le fale o lo tātou atua. I o tau vi atu I le li, au ai le lei le li. Si o tātou tatalo. Pia mai alo mātou atua, lo mātou tamai. Tapo inga lau whanau o la sao ni atu nei. Mātou te ngona lava lo mātou whatawaa. Ma lo mātou au ngau I pe au noa. Ma le nganga o lau whio te ina I mātou. Ai mai sore nei sao ninga ma tapo inga I lau whio. Le lie. Whapa e ino mātou loto mo mātou nganga. Sao ni ai mātou talia au le tala lei. Ai mai se fui le nei tapo inga I nei tunatu I lau whio I le nganga ma le whamaoni. I nei maulunga I peso vi inga le atua le tama. Swafa Yesu mātou te talo toi nei. Amen. Se tātou whalongolongo au whaitawina le whingapaya le tue se upu e mai e taitaina I ei tātou le nei tū la whiawhia wāle tātou sauninga ma le tāpua inga. O mō tātou tusi whaitau mai I le mua Samuelu Aula mtaupu e luasum leiva te fia whaitawina nai whai upu tono whai upu e mtaupu e luasum leiva ma le tau se fulu tau whamanino whamamla mai nei tala la tau whaitwai se upu wāle tātou tāpo ingo nea fiafi o mau mai le mua Samuelu mtaupu e luasruiva whaitau mai whai pue whawhangata mai whai pue fitu ona toe si lea lau silsile mtaupu e tau se fulu Fai mua o le valu ia mai fai po sufito lufu lima te manatu tātou te fai tauma sila iai whaafonga iai fai una manino ai tātou I ne fiafi tusa o se ke au le tala leiwa mai tātou te mawhau watasi iai mai fai po lusu e whaam tau po e lufu riva ngai fitu Tasi o le valu man tāpua tō se furu ma sufito le fulima whaafonga maia I whaitawina o le awhianga pa ia a le atua. Aua ita li Filistia ia te ia o whai atu fo ia li Filistia ia te ia
Ia whafo ia tuli nā ta maloa, me ia nofo ia i le mea we tō fia ia te ia. Wai le alu ia mai tātou i le taua. Awane wai au ese, o ia te tātou i le taua. Se ase mea e whaali le iai o ia nei malona ali, e le ulu ea o nei tangata. I le o tāwita ere nei, sa lātou langi whitali iai, ia lātou siva, o lo whapea, o whawhia saulo ana afe, au tāwita ana se fulu afe. Mana wala au lea, a kisa ia tāwita o whaiatu ia te ia. O loso e fua le li, o tonu lava oe, male le lei a tia ilo tā, whewai mahau, i tongala wapi. Wa wau le loa se leanga ia tue talu le aso na e sa wai ia tia. O ne aso. Aua le lei manatu o li, ale nei, nga fo ia, mai alu mane manuia. Ina nei whawhaia se mea leanga i luma o li o Filistia. Mai fai mua mtai po tōse fulu, ai po valu, ua. O ta vita mo tangata sekireka i le aso tolu. Aua uma leo Sofia li tuitonga ma sekeleka e ameleka. Fasia foi sekeleka maua whamuina i afi. Tafia foi whawhine sa iai. O iti atua mai mātutua. E fasio tia se tasi au a vei lātou, au lātou o. O atu tā vita mo tangata i le ai whauta. O mū le afi. O lātou a vāma lātou a tali i mau lātou a whine. O tā whea i lātou. O tā nisi e leo tā vita. Mo le nusa ia te ia. O leo te tele. O ina le toe lava o na tangi. O tawhia foi awa ta vita i tō lua. Ai no ama. Le Israelu. Mapikaila le awa na palu le karamenu. O atu tu vale te lawa ta vita. Wana tautala nu e whitongi a te ia e maa. Ina o ti ngā loto le nu uma fatas taitasi. Iona tali mauna fufini. Ua whanga losi tā vita lo na loto i le li ilo na tua. Ua whaiatu tā vita ia aviata, le whaitau langa, ia tali ai meleka. Nā o maia ia te au le fota. Na watu i le aviata le fota ia tā vita. Ona fisili lea o tā vita i le li o whape atu. O te tuli lo ea i le nā au. O te mau atu e ia te lato. Petarai mai leo ia te ia tuli lo ia. Wai te maua toi lava. Mai maua mai lava me uma. Mai whai upu e fulme fitu o fulima. Ona whasia leo i la toi ta vita e fua i seng il tai au. O le afiafi o le tasi aso. Le sauso la toi to tasi. Nau tau le lea to whaanga lau. Sati te ka mela. Manatu so sola. Ona maua le ta vita me uma na ave ameleka. Mana vai to lua, wa maua ta vita. Wa le isa la to mea wa le lua, se me titi, o se me tele. Wa tali ma fafini, o vete ma me uma na ave la to, o toia mai uma e ta vita. Wa ave ta vita ma mo uma ma povi, wa la to tuturi atu iluma le tasi lafu. Wa la to fayande, o vete ni e ta vita. O ata vita i tangata e lua se lau, sa le la vao na murmuri atu i ata vita. Sa no nofo i le alia o pesora, na o mai la tau, whafta ia i ata vita, e whafta ia i foi i le nu, sa ia te ia. Whaalatara te atu ta vita i le nu, na alofa atu leo ia i ate i la tau. Whai atu ai leo ta vita, o na whai atu ai lea, tangata anga leanga uma, mai e ula vale, o le nu na o mta vita, o whapea. Ona wale o i la tau mai tātou, o melea, tātou te lea watua i ati la tau. Ni vete, na mātou whao mai. Na ona tai tasi, ma tai tai atu lana wā, maana whanau, mai i la tau o. Aua whai ata vita o usoi, aua le whapea o na whai, i meo fwai mai e le li i ati tātou. Mana leo i ati tātou. Matuina mai o tātou lima, le au nao mai a te tātou. Wai foi se whaalongo i ato
Ai foi se wharongo I a tautou I le nei mea. Wai tusa le vaenga oa lena rifo I le taua. Ma le vaenga oa o lena wha muri oa. Whangatasi lava o lato vaenga. Na fua mai le aso u fatu ina nei mea whai matula fono. Mama sani a Israelu. Wo I le aso nei. I whamani ele tua I lau whaafongaanga ma le tātou whanangolongo. Ia na whionga pa ia. Ia wao mai pēr, ma whamanatu mai pēr o nanganga pa ia. Le tapu le lofa sisi ese o le tua. Tu mau tua ia te ia lo na lava vi inga e whaavavau e whaavau lava. Amen. Ia tātou wifo ma te talo. Le tua mamanai, le tupu sisi le se lau e fio. Le tua e o le ola ma le malosi ma lava. Le matai sau ma le tufunga o le fuafuanga. O le tua o e viinga, le mamalu ma le paia o ma lava. Pai le isi a tua e tusa maue. I lau whamaoni I malaua mi tonu. Ai whetalai o na iei lava lea. Le maanawa foi o lau fonga e whano ai le fili ma le tangata I le te tonu ma whatutua I lau fio. Enga tete nu uma ma atunu o no lo ma tau tia ma lo mamalu sisi ese. I le tua te foi se tasi o luma I lo to sa pe ao mai I le lalo la niuma. O mele ma tutu atuai I o luma le tua I le nganga o le whamaulalo le minga te tau ai. Se o mātou si atu o le vihinga le whamanu ma le whawhetai. I le ina I sula ina le alofa ma le anga leisi si le ese o lau fio mo I mātou lau whanau. I me umo mātou sapi e nei. Ai maise lo alofa tu noa na e wina mai ailo o le pele to tasi Jesu Kristo. E maliu mo le lalo na niuma. O le alofa lea le tu al tamai le mawhai estasi. Le mawhai foi se aulo po se ario. Po sa mātou le lei po tasi foi a mea tonu o mātou whaia. Ona sula ina. Ai tau lava le tua o sa mātou tali atu I lo mātou whaftai tele I lo walofa ono Jesu Kristo lo mātou li whaula. Whaftai mori nei, gawa noa le tamā. O mātou toi maua. Se o mātou whazeo I nai lo mātou anganga whaftai ma le anganga fia. Uina mātou loa o tō tele nisi o mātou ainga. O fui mai masani ai o mātua ua furi mai o lātou tua. Noa e wala wina mai o lātou soifua. O le mawhai ai o na mātou maua whatasi le nei taimi. E tā puai whatasi atuai ma vi atu I lau fio le tamā. Petai, whaatai e wau ia te mātou le taitununga ma whamoe moe. O lo I lau fio o lātou nganga o malava. O wāre tue tu mai I ola e whaavavau. Whaatai e tamā. Tamā lofa wā o le tala lei a Jesu Kristo. O lo au mai ai le malama o le ola ma le whaaletanga. O lona tue tu mai na ye woti. Sa maliu pupunga ai o ye lungo le sa tauro ona o lona alofa tele a te mātou. Ina ile ngata ina e whaamanga ruina o mātou ang sala mo mātou soli tula fondo malawa. Ai mau e foi e mātou le ola ia te ia ma mau a tili e lau. Ina wei a whale leia I mātou malawa fio e ala I lon toto pa ia na whamalingina. Paftai ono le nei aso ta pua I le tua tamā. Sa whatu muri ai malu o lau kerisiano whatu tua. I tapo inga e via tuai o lātou anganga. O whalongo I le upo le ola. Sa tō matau inai, o whamalasi au inai anganga I le whātua tua moni. Ma tū mau ma le whangai tia I le takitonu whamaoni. I le whamoe moe le ola tasi, wa e wha moe atu ai le lalorangi roi a Kiriso Jesu lo o le pele. Ma whātu mau ina tuai le vi inga le mamalu, o pa ia lo suafa, e whaavavau e whaavalau. Whaafatai tamā, I le maafutanga ma lo wanganga pa ia, na wina mai mo I mātou, e tautou lua ina, lo mātou ola,
Whamanatu mai pēr ia te mātou mea uma. Nā au ina mai ai ke viso ia te mātou. Ngā luenga fwoi ma wāwenga o fofonia. Ana ia au soi fwoi o ia ili nei lalangi. Olo ngā lue fwoi i le tua lau fio. Tutonu ia te mātou e whātonu whalawina. I mātou whaftai tere lo mātou tamā. Whaftai ngā luenga ma tiute. Tō whinga fwoi ma whaiwa. O to tofi ma fifilia iai mātou te tōtasi. Tau tuai nā tuai I lau fio ma lau whina ngalo. Whaftai li poto ma leta mai. Ma le whau tauta o e fo ina I lau whanau whātutua. Wai le aise mea tasi mātou te mawhaia le atua le tamā. Pe au noa ma lau fio I lo whātasi mai. Whaftai mo nei e tunu o mātou a mawai. Olo ate nai o mātou ainga, ma tautua nai lo whina ngalo, I so se whi au ma ngā luenga o whapeo na whiwhilia ma wālau nai mātou. Whaftai mo ngā luenga le rei, au mātou mātua, o na mua I malai, ma lato wha keu siano ina leo wa surungi ai o mātou tangata. Ma mātou wha wau ina I pēr le lava, anga leo lau fio. Mele mātou te wherawa mātou te au mawai. Sisi lava mātou whamalama, ma mātou wawa ai lo mātou whasinamanga. Whaftai le tue, manuio lau fio, ro le lingi mai ma saa mai pēr, I lea taimi ma lea taimi, le aso ma le aso, awale tau singo I mātou lau whanau. Mātou whaftai le tue, eise meo mātou mātiti vai, Lo tamawa ina pēr I mātou e le ngata le tino o le ola whanenganga. Whaftai moa mātou whanau. Wewe fo ina mai mo I mātou. Lo lota aua mātou te tausia. Whamoe moe o ata e ao le tala lei. Ni lato whawau pēr le tuo na lato vivi I atoe. Ao iai pēr I mātou I le neo langa I le whaingofi. Whaftai lo vi e pēr lau fio le tua. Taimi uma mātou te pai ai ngā ruenga ma mana tua lo alofa. Wa lo fina ngalo lea. Ina ia whai taulanga, whai viinga ma taulanga I atoe. So se mea mātou te whaia. Pe mātou te ai, pe mātou te whainu. Mātou te ai ma whainu e vi I ai lau fio le tua. Whaftai ta mā, ono lo whafonga ina pēr o mātou tāl sanga I leo noa. A mese lava, pe a mawhatia I mātou I langona lava. Ele asia ngona lava le asia si mai o la fio le tu mai lava I mai a ti mato. Ya ona pupu nga ti I mato I fainga tau le ola nei mato fafte tele le tu. O lo e sila mai le lata mai pe a ti mato I taimium. Mato tfarata foi la fio le tu al tama. Ona I mato e se fanno e soli au tu la fondo. Ma mato ang sala pe la fio I taimium. Mātou te talo o reisi me tonu ai mātou. I upu mātou te talai o a mionga foi ma se anga o le tautamali I lau silafanga. O le mātou tau tua I lau whina ngalo o le tusai ma lo mātou malosi wai foi mai. O mātou tau tala foi o le tau tala tusa ma o whiunga pa ia. O mātou ang sala ino o mātou kapea ona le mo le loto whama ngalo ma le loto alo fatu ia te la tō whia maua le fisosani. Le mātou te fatu e se tuai ma wha maulalo le tua, te lo isi mea mātou whai e le tusa ma lau whina ngalo. Ai mātou te wala au e latu ia Yesu Kiristo se lofa wha maa ngalo mai ia te mātou umalamu. Tō maia manuia o lau fio le tua le tamā, moi mātou lau whanau fatu tua. Wā o mātou fatu tua atu, Yesu afo Yesu Kiristo lo walpele. O mātou whamumu atu I lau sila alofa mai a te mātou. E lau tele mai ai, lau sila I o tangata whatutua. Ono Yesu Kiristo. Anga lei o mātou ta māma tina. O uso matua whawhine. A toa ma whanau. O ro whatau toria I mautanga singasi. Le auto toa le marosi. E au au na toa I atoe. A ro whalangulango le lie. I mawhitanga loa ngang pa ia. Ma le mana tau sanga la whatutua.
ia totoa ma te whafohuina ai lo lātou malusi. Ia whasoa ni atu I mawhitianga whengai mai lātou. Whamawhanwhanaina fo I lātou, o oro whanua noa le atua te mā. Alo whangia I lātou uma, pe alo whapea o na tuli whasalanga I le to ese. Ia lātou whamoe moe atu I le au fio le atua te mā. Ina ia toe fuataina lo lātou o langa, ma toe whawhawina foi lo lātou ola mo lau fio. Alo whangia I lātou le atua. Whamani atu sio mātou tunu o Samoa. Mātou te talo mo te tae le tunu. Lau au na palmia. Ma whainga mā lo o ewe tu tofi te ina le tunu. Ia I lātou le file mo o lau fio le atua te mā. Ia lātou whamoe moe pe ia te oe o lena wala wina ma whiwhilia I lātou. Ina ia lātou te tae. Le tunu I ala tusa malo fina ngalo pa ia. Manuia te tai umo le tunu. Ka manuia sa mo I ona tūlanga whalupi. A mata mai maua te tele se oi maunga iti. So swani tūlanga maftia. O a whapea o na maftia ai le tunu ona. O le malosi o tūlanga I whala au whasaina malaisa. Wo atu se o mātu tunu. O whai mawhalawe lawe I a inga. Ia masi foi o kāresia manu. Mātou te talo lava I o atu ai. Le tua, la pule I nei avesina, nei mea uma, ai whasau roto si o mātou tunu. I nei vivi I matapua I a tangata uma I atu ai. Mātou talo le lia, I a whapea foi nei whasoasoani I te māma tina mātou tua, o mātou mafuta I nei whiawhi tāpua inga. Ono le mwhaina lātou lava atu, tāpua inga, ono le atu tōr malosi, pa atu, o a alfa malo lo ma so swani ma famanuia ia te lato ma tu talo foi le tu te ma stai mo nei te tu la pa fonga ina foi lo fina ngalo for ina ia te talo ma tu loto le li fi mai lo nganga so swani lo ma tu na watu e fia ai ma fi feido la wa metun ini fa ma o nei nei ma tu upola wa se vi ingo oile tu te ma so nina nei tunu ma lo ma to ma wai a me se foi le lalo langi o tangata pupunga tia lo fatu ia tunu o lo iai tau ma misa me se vai inga ina iai le file bo la fiole tu te man ma tu la ngona foi fia ta pe mai ni se fontanga ma tu kare sia sa penga iai nei masina fa tailo ma ftaina ia foi de vinga I la fiona soi fu fa kaina ma tu talo le whangana ina rau o una seu fola wa se vi ingo oil te ma so a whai Jesu ma tu te talo tani amen tatu tapo ya tu vi ingo sani
le suafa mamalu o le atua o le tamā le alo ma le agaga paia amene o fifilia fai upu e lua sumatolu ma le tusi e muamua samuelu na mataupu e tolu sefulu fai upu e lua sumatolu e fai lea matatou matua e faapea lona faitauina aua fai atu tavita o usoe aua le faapea ona fai I mea ua foai mai e le alii iā te tatou mana leoleo iā te tatou matuina mai o tatou lima le au nau mai iā te tatou aua fai atu tavita o usoe aua le faapea ona fai I mea ua foai mai e le alii iā te tatou mana leoleo iā te tatou matuina mai o tatou lima le au nau mai iā te tatou o lau tua o le tatou launga e mana tua le lii o wala uma e mana tua le lii o wala uma atonu e le toi posti lilo e lau sila ma lau whaafonga nei tala ona stasine o tala o te manatu tele wa o onga o whapea ona au ina I tātou ma whamanatu mai te tātou le alofa sisiri ese o le tua mana fufuanga ma le taunu unga ona fufuanga I me uma e whetala I ai mo I tātou tātou loa tūlanga foi sa mawhatia ai le nei tangata po le nei au auna o tāwita ona o tūlanga I tamo whai o le tupo Israelu o sauro e tuli o ia I ni whasi o tia mo manatu o ia le te tau o na tui natu le nau whaalii o lo sau whai o ia ia tāwita ia tali o iese ai tau lava se tasi o lana whanau e nofu ai petai to se fia matato e loa a leo ngatasi futia malau mele se tato fuanga marfina ngalo le tua o ata mo whainga al tangata le no whai o na whataunuina mal mafuanga na sola ita vita manofo I Filistia e ulava ne tato e loa e le whainga o fie le meo whai e ta vita manan fifilinga o manatu ta vita o rona nofo ai pea Israelu ma tuli nai pea o ia saulo I una mau o ia mwhasi o tia o le ena ia o nasai ai te sola I meo lo nofo ai filio Israelu ma nu o le tua a mai se foi Filistia e sau ai koliata lea na whasi o tia e ta vita a le nu fai le na sola iai o kata o le nu tonu ale na koliata o tupu mai ai tangata ino ia kisa mai tele tūlanga mwhai o na alo ta ua tuspa ia la wara atu ta vita ina e te tonu o tau si le fia petai o mai pere mawhtanga ta vita ma le tupu Filistia a kisa sa matu alofangia ta vita a kisa ma tuinatu iei le whanua e nofo ai ma tuinatu ia te la tau ia sekeleka e no nofo mau ai mauna tangata mau ina lea na te ai la ingo ta vita mo tau sanga e tasi tau sanga masina e wha pitai o le mawhanwhana tere le mawhtanga ta vita ma le tupo Filistia lo taitaina Filistia o fili ia o le nu o le tua na o na tang whai Filistia si tau ia Israelu na ia manatu ai la te o malana wo ta vita mon tangata e tauina le tau o ma Israelu petai o I leo tato e loa ai le tusa o finangalo le tua ma le manatu ma le fifilinga ta vita wana I o ta vita e o ma le tupo a kisa e tau le tau ma le nu o le tua ono le mawhanwhana le la mawhtanga ma le tupu petai e leo le finangalo leo le tua kape feo na tato e loa ono I tuia Paftai foi I anganga o Filistia, taitai o Filistia na latu te ena o ia. Ma latu tawa na watu le tupu a kisa, aua ne sauta vita ma tātou. Tātou te le loa po lana me tupu pe te whaasanga mai tā vita fasioti mātou uma. Ono ia o le tangata Israel. Ma nisi tu sa latu tau watu le tupu. Iwi lava la ina mawhanwhana mawhtanga a kisa malona wha moe whātutua ina tā vita. A tanga wai lava lona loto e meo whai mai ai tangata Filistia.
e toi awina tu rota vita mon tangata e toi foi io lato a inga ma nuoro no foi au tato e loe lo fina ngalo le tu sinai taimi na toi ta vita mon tangata e sa undi atu e siktaua ia Israelu e foi mai ia o famu ina uma lo lato ai maua ave se ina foi fata feo lato taito lua ma whanau o manu o mea uma lava wa famu ina foi le ai uma e Ameleka o ina foi mai le tala sa matuara ngona whano no ta vita ma to ono se rau lato sa ma fruta mai ua whetangisi ma mai wa alu de hasa o whetangisi se reo lava ina mtua le la vantangi sai mitonu nana o foi le loto ta vita la se isi meo te foi ya o foi le tua ma fasili le tua e la lo fina ngalo te tulai ma tu de loia i lato e te maua tu e i lato pa fonga le tua ma silsila i lana wauna o wha maulalo mo tu e foi mai o le whaia i mea na loto i ai pa mai fina ngalo le tua tulai lo ma tu de loia te maua atu i le ngata na e maua atu e te toe maua uma mai mea na lato a reina o se tūlanga e mawhai ona ao ina i tātou i tūlanga penga tāle soifuanga o lo tātou uolai. Me umalawa tātou te whaia ma whiwhiringa o neo langa. E te tau na tātou whalangolango i te inga le nganga o le atua. Ioi, e ulawa na mawhan whana ni mawhtanga tā vita ma kisa le tupu o Filistia. O filio Israelu. Ale whapeo la a whai ma wala. E ala tuaile manao o filio Israelu ia tavita. E whatau nua ai o na langona. I fia whatu i laroina leo le nua le tua. Samo ai. O tatu na nofu e se lalo langi. O tatu mafuta fatasi mo tatu matangata. Tatu te le te tonu i le tua. Tatu te le whatu tua i le tua. Ma foi le fia inu mai foi ai tatu i tatu tapo inga. Petai o lo mafan fana tatu maftanga nisi foi o lo totua oi. O nisi o lo to ngalu dui fatasi fasinga luenga. Fewai fatasi mafuta i kalapu ma mea uma. Ma tutele te tonu i le tatu fatu tuanga. Ai le whapeo la vea le mafan fana o le maftanga mai la tu ma mea. E ngā wai e tuai o tatu loto i mea mana na wai. Te tonu o to tele nisi o a whaina lo lato soifua. Ono wa vele mafan fana o maftanga ma mea o to sina tuai o lato loto. I lato foi yanga pio na lato whaonga inai me whengatau nei o langa whala au whasaina ma nisi mea. Wa a vea foi mafan fana o maftanga ma mea wa wai e tuai mo loto o tato tangata. Ma lato papeo na mafutai me le tusa ma le fina ngalo le tua. To tele foi o alo ma whanau wa papeo na mafuta atu i kengi i tūlanga ono mafutanga lava ma whanau foi nisi e le te tonu i le tua. Piano ta ua i nisi o lau launga mua siaso no wa siatu i whai pui pa remo o kato tele o alo ma whanau. Sai ti ai ono tūlanga whapenei. Wala to mafuta mai le te tonu i le tua. Mo whale anga ina ilo la to wola. Mo a vema mea o mafti ai la to esi. Samo ai. Whapena alo tātou langona. Ta sina se aulo mai mo tātou. Tātou matala. E tu mai le tua tātou e nofo. Mau tātou tangata i le te tonu i le tua. Tātou ngā luenga i ngā wai mai la to i te tonu i le tua. Ai le to sina atu i tātou ma se tia i tātou i malu o te taiau. Ina o whai la tau ni mea PFA i tātou. Le tasi tu e mwhain tātou mawhawhai ai. Tātou loa e tele tātou te talo e le tali mai le tu. Kao ni tala pe o tau mai ai tātou. E ftoa ngai ngoi lava le tu ma tali mai ina ua o lava le teimu o le mawhai e tangata se me tasi. Wa umalo na malosi, umalo na poto, umalo na tamai se nganuenga. O whatu o tua tu loa i le tua. Ale tau mai fai o ftangi si o mutua tangi lava tavita ina o mutua le lava lava tangi o le isi mea tapalo ile tua ma fesili ile tua
la se me tau no fai o te tuli loa o te mau atu tal tali le tu fie le tu le ngata o te foi mai ta vita o le fai al me loto ye ta vita fa mai le tu lai mo te ngata ma tuli loa e mau atu ma te mau ma mai me uma ma le me na tupu tu lai ta vita mau ma la tu loa ya la tu tonu atu se tasi paengo le nu o le vau ma no fai le si to rua se la o le la vai e ta fituli le la va no fo le to rua se la o fa o to fa se la pa pu le tala o fa si e ta vita o lo sala la o le nu il fonga ele uma o lo feinu ma ai ma si siva ma le fia ona o le vete le sala to vatu la to ma lo to nei nu sala to ave fanga o ina me uma pena to famuina foi de ayo tavita le fia mo oli I famanyanga o la to mo atalo fai tau atu tavita ma fafasi la to ma te fau ina mai uma sai ate la to atoa ma le vete sa la to mo me isi nu ma malo o famanyanga ia bola to ave uma mo la to foi meta vita ma le to on se la ma to fase la o tau atu ia la to ia lo se la o fafta ia mai fie no foi atu mai manuia to e vatu uma me uma ma la to ava fa nau o manu me uma a pangalea o nisel to fase la no foi atu o le fie pe mai ata vita ile te tau lava ona maue la to nesi metasi o nei famanyanga o tatu mai mtato nan sawa tangata tai atu la na va malan fa nau ia ma ngai loi me no foi petai o mai ta vita se tala e fai lo me tita to le tangata o lo manatu ile tu e yo na la uma pe mai le upata vita o soi awal fa pe on fai me o foi mai le lia tita to mana le ya tita to ma tu ina mai yo ta to lima le au no mai ya tita to ta watu ta vita ya ila to manatu ile lo fo le tu manatu mai le tu e ta to ai le me yo ta to mo wa ta to tele mo fo au me fo ai mai le tu e fanga tu sai fanga tasi tu sa uma tanga uma ia I nei o lo ta to mo e tanga uma lava ia fa manianga o nei fa manianga mai fa mai o ina na ma fo mai e ona fai matu la fo no ia sa elu le tu langa o le ngal o le fatu tusa o fa manianga uma mo tanga uma lava sa mai la fa funga tasi le wala o lo fa manatu mai titato ine manatu ai tato ma lo fai tangata pa fai tato te manatu me umo tato mo me na fo ai mai le tu yo tu a mo tato lima tato te le mo se tato malosi fai fa pe mai tangata le o la nga venga o lo wa poto mo lo te mai le o mo ai o yoi a waina ba tu le malosi et oi waina ba tu le ola waina ba tu le poto mo le te mai waina pui o ai o wala uma manga luenga o le faia o le mena lo fa mai ai le perfetto I seia leli e ti tu ina mai le manuia ia te mato o vai faia la o ia mato ngaluenga la le wingo le tala o vivi atu le perfetta wana I loa ana le se no le tua ile ai ma se mena fai atonu le winga na le upuleta tu fa longo so ia a uma singa luenga na fa pe fo le tato o tato o na le nga ese a langa le tato a le tu na lu ina nei me uma mo tato samoi o le ngata ile fa na tu ta vita fa na tu ta vita le nga le tu na malu tia ila to a fa tato te mana tu le li tato la uma tato te mana tu foi le nga le tu ro tu se fu ma le pia time o la matia tato fa ngata ai pui mai le tu lo tu se fu I mana tu le na fa mana tu ta vita yo tengat ato o le bulu fai lo ta vita o le tu foi na ye tu ina mai la to nei no mai ta to nu ma fa le anga ta to ai we tu ina mai o to lima mo ta to lima la se ta lo mai I samoai mana tu time ye ta to te sa ta to mafti ai
tofia tātou whain whaafonga mai. Nā lawe ina mai o le tua mai le oti ma le tunga mau. Tofia tātou na apatu le tua i le limo le oti ma le limo le o le tunga mau ma te lawe ai mai o e. Te tui natu lo wola. Ka penale winga o nema taupu. Wow, mai tātou, i tātou mana tua le li i ala una. O loto soi fua mo le tātou wola. O le tua e whamoe moe iai. Tātou tūna te fwoi se tātou tu nua Samoa. Au whaafonga mai. I tū langa o le lufi me le lei. O le whaasoa ma le poto. O tātou te whaia mea o whaia nu ese. I lātou te fue tanga. Tātou tūmo lātou tanga. Whai moe masani ai. A inga. Ai manatu. I le tu nua atoa. Lautou whaasoa. Ine e tofu sia i tangata umalava. I tātou tasi tangata maua manuia. O fo ina mai e le tua ia ti tātou. E me se foi tono e karesia o mafutanga. O nei manatu whapito. Ai e tutusa tangata uma i le lofa. Mana i foi si mea lena whai e le malo. Se lau lima sfuru o le tangata. Tusa i tangata uma. E mana i foi tā whai pēr. O le nangona nā le aso ona. E mana mia e le tua. Ia moni le tātou au nanga. Samoai i lau whafonganga. O maile nei tala si o tātou wawa ai. Tele a onga mo e mau. I nei tātou volai. Mana tua, le li o wala uma. Sei fua mai e manui. Whaftai le tua le tama. Whaftai mo le nia fiafi. I tu mau mai ai mātou uma ma lau whanau whatua tua. Le manuia ma le file e buo lau fia le tua le tama. Le lo sa ili Jesu Kiriso ma le maftanga whai pēr. Ma lau fiua nganga paia. Nei mtaia o lava i whaavau lava. Amen. Bye.
Maya Famarosi, si Pogmani Candesia Fabotonga, che sono Samoa, mai weary, Famaya Tuaile Tato, sounding a lotu, Beona Beile, Sungar Pepe Amano, Loya, Ponpelito, Mata, Motato, Tata, Le Fiafi, Ua Longo Longo Eyes, Papon, Mano Tato, to know the mountain of fear, Le Lofo, the Iana our owner, Le Wallo Sa, Pion Pa Ialo Tato, Tua, Tom Tawinai. Lo toso I fua mo tātou wola, tātou iare nela lo langi le tū mau, ina ia tātou tū mau I o nā alam tātou sāwa bani ai, tāpa sā ina ai lo toso I fua, mono tātou wola whāne nganga, mele patau wa le ona whai mafonga tau mo le moli, po renga le radio Samoa, le atoa le au whengarunga pa ia le atua, le atoa le atunu, e mese ona I tū asin sina, Muri antu le whamalo ma whaaptai lau sunga le au mano lo fon whiri whaaptai le atua I lona whaonga ina pēa o le lua soifua ma wharetua ato to lua wa e malo lua whaiva sa ngānu nue e ngānu wenga le I tolu sulu lua tau sanga sa wapena whaapani le manuai tau suina le vai o le soifua I le kane sia whaapotonga ke Shana Merek Samoa whaapo wina ranoi e a leo wha se e tua ngalo hea ko sai ni ma no si pe le ri ya mai se lo tu mau lona fa nga ino lo soi fua a lo fa ngia le ri ya mo pe lo ma no si tino si sini le nganga ya wa lama se ala ba la wa le ri fa nga ina ile lo soi fua ya mo lo soi fua mo ri tino sini le nganga mo ri fo I fo fa por clame me lo nga nu ai ai pa tai tene le malato mai le nga wenga Be aile nei ala leo le tu lai ono e whai maa la maa alpingaro lo tātua tua. Ia wala mana I tu asin sina o lo apena le lama I manu tā puai o le ato tōre maa losi ia manisa pia ngai mga luenga le leo le nei aso. Ia le lama o maua po I sauni ngā notu le ngatai leo lo maua po I nisi o le malu le tunu o lo apena po ni whaafonga le sutasi I le tāpenanga I le sunga rito ina ya maputanga wha leo ngā mai le kane sia whaapotonga ke Shana Merek Samoa I wiri le tu la sutasi o lo awina tu kani tai au sauni ngā notu. Ia tari tonu, ia, o fo le vea te pai ia te aru manu o le li, ia o whaava, lama taimi, ia le, whina ngāno o le li, ia wana I o tātou tu asin sina o le lama I manu o le a tōne manosi, ia I pēlo tātou o tua, ka mano whaaputai pon whili, manuia mano longa o le nei pō, ia, au lia le aso a tai au po whanga fōi, rua ainga fōi ma nofo alo, ma lopo te le atu, pai tua e ato to rua ma nofo alo, manuia fōi, ia le nama I aso, mo na lama singa. Ta via sapatu e pa use le tupu ma whana, pina ngalo mo tātou, loto le tā ua o ana pionga pa ia, pai masulu I o tātou, pai o le mamalama I o tātou, wana sanga mi ia I pēlo tātou atua. Lewa to e ono minute ona tāna le tulai fitu panga solo tātou por klame, nei minute tātou atu le por klame o asi singa I mo tanga sengase, tāne tulai balu, ia pai po e moa ni amanoa e Pamnia aso I fua pe apa le tulai fitu, ia o le amanoa le nā nisi o lo pamnia aso I fua le so, tāne tulai balu to I whaolola le unwa I alofa, anga I mei fo I lea, sunga to ina ya fiu kuini taala, sunga to ina ya toala manufotu whaafonu, to I whaolola le unwa I alofa, tāne tulai balu, o le tātou porklame manu manole o pomoni pasta titi sa le pēr man patoe a tānia, se ia pa ia le tu la sfulu longo atu pasta so alo ta loa pa pena po ia pasta mo mausu pira usu ia ma le sunga atu wati sanga male por klame le na tau longo atu lunga po le sta tua ile nei po ta no man vien manu ta tunu le na wo mo to mala to mo pa ma no man pa tai ele pa ngo fir fa ma no se me se o fe ngai ma ma lu ele a fir matangi sa tana I na yo tato tu asin sina a mano loa I mauta malawa I o lo iai sau ni ngā loto I lunga o tato YouTube I o lo apena o na mau e rato e meise o le afiafi po le tu lai ono e amnise le ato tōre manosi I o tato ia manosi e a awane I whatu tō ia I wha manosi I whale o le li tu whatasi ai o tō pingala mo tato loto e am tato momori o na mi inga le wha manu ma le whaaputai I lo nā lofa ma lo nā ngare lei tausi mai a I tātou I lea mai aso
ia ma le vai aso I fuafuanga I le urufafo ma le urufale ia ta tonu lava tātou ia au noa ma le rii ia tātou te le mawhaia se mea aone o tātou wha moe moe mai le poto Solomon au o te wha moe moe I lo lava ta mai ia waialu anu ngata ia o le nā ia o tātou ia nea fiafi o le asa luso wha o me lu ono ia masi o le tāua po I o le nea sa o le Pentecosto ia taitonu o le whaamanatu ina o le 5 tausanga 5 aso talono uma le paseka po le whaamanatu ina ai ia le tu ina ifo o tula fono le tua I lona no e se tāua nei aso le aso Pentecosto fio ifo le nganga pa ia I lunga e onga so whaamanatu ia mi ia lo tātou tua ia masanga vi ia I pea le au noa whaminute tā leo le tu la fitu nga solo tātou porklame mai ale tātou vi inga nea ia tātou se atua I le porklame o hasia singa I mautanga ngasi Prophesy,
Pese paptai, Alleluia. Kale se papa tonga ke Sanomrek Samoa mai le pianga o whangaitua, Amerika Samoa. E na ua tu lai mani tātou taimi 5 minute te aile tu lai fitu e le tautua le Radio Samoa su 5 e matoro a mo malatoro mriel mano tātou tunu ia wai mo te malawa te mori pa mano mar pa tai pa malosi ta po inga pe ni po lau pinga lunga pa ia le tua talapatu ia mauriko yese tu solo mara inga pa tai ai ma tu mai pa pena po ia pele masoe mara inga ma lona ma pa tai pa malosi ta po inga sina leo ma si on tu atina pa tu ia se linga se osi ia male no fo alo fa ma lo la pa tai ma mai meu fa mosa mara inga ia ma no la pa tai le fa ma no lo sia I ta po inga le le aso ia pe no po ia siniba ta soa ma no pa tai ma mai le ngata le sila ia ngalue mai le civic admin ia le po ia fiafi ma no nga lue pa tai ma mai I le tautua le Radio Samoa su 5 I Vatoru a mo ia pena po ia Rachel Sipa mai cleanliness for Point England ia ma lora pa tai ele ma mai ta tonu sa fale lava I manu tapua ia matato vi in pa tai ile la lofa o lo tato tua le ono bi tu te ale tu la fitu swapa manu lo tato o Dio Yesu Cristo o fa lofa pata lofa tu ai so se mota ngasi mota malawa
to lia i ngase o tino, maro tātou tunu, ia ta mam tina o uso matua whapinsi arama nei whana witi, ia ta tonu. Olo iai leanga le leo le li, tātou te le maa salo i le lofa o le atua. Tātou te bala au pea, e bala au pea, au lon si le fia, o tātou mana tunatunga, i o ti ngā maptianga i lungo lo moenga. Tari tonu lava, o lo wha tua e te malo lo ai, o api tāmpa i tā le ala, maua pea lo wha tua mai e tari tonu. Me aise me whainga tā, i le alofa o le tua. E o lava po mai nera o langi o lo suru whai atu iai. Iau tātou tari tonu e ala atu ai le whamano longa lo tātou tua i li imta mai tai po mai. I ona maua le o tātou manosi tātou te au ngā mo ia malon whin ngano. Alofa atu le porklame ma puta mai tonu o maota ngase maota malawa lungo lo moenga e ta oto ai o tinga. Ia alofa le li ma pa i atu lana pa mano longa mawai le mano lo ina o lo tino fe ngai mati nga ia pe na fo yo atu no ma pe la mo ma futa mai ai lungo o lo moenga i tono mota nga se mota malawa a lofa le ri mo ia lamba o fo mai lana pa mano longa e pa yat tanto te mano losi ai tawioni bi inga o pe senga pa le nganga tātou taritonu, a mea lea, whai ma vai manu, ao e ta oto ai, i lunga longa. Ngā lofa tane atu porklama, mo o tō umalama, whātau te lia i ngāse o le tino, lofa atu e tua, e te malo roa. Oh my
te oe popo ngao leo. Loe mana mia le pa iatu o Yesu ya te oe. Mana mamai lo wali ie. Mana mamai lo wali ie. Mana mamai a o fofonga. Ia te a ulau au au na o. Mana mamai lo wali ie. Mana mamai lo wali ie. Mana mamai a o fofonga. Ia te a ulau au au na Yesu. Mana mamai lo wali ie. Mana mamai lo wali Yesu Yesu. Mana mamai a o fofonga. Ia te a ulau au au na o. Mana mamai lo wali ie. Mana mamai lo wali ie. Mana mamai a o fofonga. Ia te a ulau au au na. Ia te a. Mana mamai a o fofonga. Ia te a ulau au au na.
Neri ia tau si mai si pong mari la ngo papa ya ngo mai si o ta to tuno o sa mo pa mai ai por klame o si singa I mo tanga ngasi alo foleri lana fa mano longa pa ya tu pa ya ne pa ifo ya mo le mano si ta to ja nga mo ia mo lon fin ngalo be ia pes pesengo bi ingalo ta to tu fai ma vai malua ta oto ai o tinga au si le fia le I me uma lo fa tu e te malo lo ai luas lo be te ona tana le tu lai valu tana valu tanto por clame to fa ola le lo ai lo fa tana tu lai va ma no le pomoni tana tu la sul ta long long atu ta ngai po le sta tu le ona fa ta va ta to no o lo manuian mano ta to no nei vai ngore po le aso sa luas por fa ta u e to pingana mo ta to loto o le asale pentecoste o le fie po le anga pa ie lungo le so matango fie le alofo le li tato martu natu pea ia so taua am tato fa fo io lona vi inga I me sili sau nia lo to so fo mo tato vola ia ma lo lava fo lau vi ia neli manuia lava me uma ma pu moto malawa fa ma losi tapo inga pe ni po le fanga pa ia le tua fola ina o le tala le lei a Yesu Kiriso a wani nganga mo ye malona malo fa tai pa dar batu ya sini pa tap so ma hinga malo fa tai miu fa a mosa ya malo fa malosi ya pera fo ya selina se osi male no fo alo loto mua ba lo ya ana fa o mai ya malo la fa tai ba liko yese tu solo ma hinga ya malo la me maputa mai Rachel Sifa lo maputa mai cleanliness po Point England ya mano lava fa tai tana tato lena fa o niaso I fua matango fie mo leva no au tato le se atu ile tato portlame toi fa lona leulua ya lofa ana o no tato lena pe pa pe o niaso I fua sai mai tana pa malo so fo taito rawa mai la pi ya manuia lava fa tai le no fo le ali ya wa mai o mo mai pa wi ala va fa tai le lo fo le li ya o mo ta no so rau ya fa tai lava ya ole aso fa na o nei o partuo Elisa te se awina aso lo fu fa nei o na fa na ya Elisa ya fa ko vi ngai le tua no way aulia mai nei tau sanga I te reo lo soifua e ui lava sa maua o e tino mai ia e paftaira na pa marolonga o e aulia mai ai nei tau sanga I te reo lo soifua alo whale ali in pa pololo soifua ma wai pēr ma ftanga mai tamā ma te whanau ia mai se o ngā ruenga tono le ka le sia pa pese o ainga ia pa manuia lava le atua lo aso whanau le aso ma to te alofa tu mo Elisa ia manuia lava savalinga o nei vai aso alofa anga na va te aso au ma le whanau
ia whaftai lava taito manuia tō taime lau tiu tenei a piafi tō whaia soifua. Tai tēne lama, tina saro au, ma no poalo, mo lia po i mana o longo le po, pa soifua ia. Pa soifua. Soifua ia. Ia, na no tato leina mo los pulu se kone ia, le aino, ia, la minatse mi inga. Tai pa manu se po mani le kanisia pa po tonga ke Sono America Samoa mai wiri le banga le piafi ina ua tulai murta zo tai mi loas pulu mi rute ona ta le tulai valu una tu bi ngalea pa mia so po mano ta to no en pa mia ile so dia man wia te le to waso so fo It's a
Sepong mani le kale sia me tisi mai pang. Tongo ina ua. Tulai maritato taimeo le ua. Toi ono milu te ona tā leo le tu la e manu. Matu maru I poenga le maru o tātou. Tunu o tātou porklame le tu la e manu. Ona ua le maura so ta ina foi ona ua. Pale tunu foi au telefoni a le ua umana tu ina mai le. Au tā ua foi mai sunga I to ina. Ia e pa manu luo le mawaina. Ia o le patonu ina lato porklame. Ia taritonu o nisi o tutua ngia o lo fia ngai aia le sunga to ina ya fiu kuini ta ana. Pena po le sunga to ina ya to ala manufotu fa no. Fa manulua tuan maro ta to tunu sa pe patonu ina. Ona o tuai ona o moa se la paalinga o leva na mai le safari. Ia a o lo ke fongi o la nga ave mo tanga senga selele I moa. Io a come coi foi mai la ke fongi nga por Christmas. Ia ai pa manu no to manu ta no la fa to ina ile sa mo ta to porklame le na to fa lola de lo ia lofa le porklame le so mai fa ponga mai pa statiti salpea mo le no la ta mi to no mai ai no ma to le no a ma ta ina lo porklame ma fa to ya tania ia pa pe na po ta longo atu nen pa pe a winato sfulu ia pasta so alo tanglo ia ma la to po baenga na pa swinga mai o le patonu I porklame le balu ia o maule am noe pa mea mata mai foi porklame le na ma no le pomoni ma le tau longo atu pe a mame mai ia le bala mai sai ma pa moi pa talo atu ia o ia tuna tui vai singano ka lo fai ma per tu ma no falo ma puta mai me le pone a sania sa o le so io le kai ko o le aunga le maruna fonga mo ia se o ka lofa ia sa vale po le blues ia lo pa tozo ni po o lua ma pa tua tuna tui ba singano ma falo a tai sai matangi at poi ina tunu ia manuia selina si osi ma le no falo ia ma lo la ma pa mai ia pena po ia sina lulu ia li ia ma lo la ma puta mai ia lo ma puta mai Washington State I America ia nai mapa fana o to sa uni o to mo le sa ta le o por ma ko sa ia nai ta penam sa uni o to ia mo le sa ta sa o wa sina le o ni ma ainga ma no ma pa mai ia pa o ta to porklame ia a to no tai me to no mai ai pa statiti salpea ma pa to ya tania to no porklame ma no mo ia ma to porklame tau longo atu pa per spulu o tal wai wa le pa tau ina tato porklame to pa lola lulu ai lofa I le tu lai malu ono nisi o to ngia lo fenga ile sunga I to ina
Tani jona mai suru iwa minute ua te ale tu lai manu tau tu ane Radio Samoa su lima iwa toru a mo manato manu ni lau ta po inga Samoa mai sole na wai maota malawa to moni le nganga pa malo pa taile ato e kane sia tunu usapa penao no pale atu malu e fia ta pua i le atua ma momoli atu orona vi inga wono mea matsau yo e taime fa vai ya me se lambo nei vai tau o tau sanga tau manu lu lo i tau wina i tato e le apia matangi tu lo i tala i tu asin sina ai te mamati a ua matsua ia te maua mano longo lo iai fo ia pa ngā noto lo maua i lungo le YouTube ia pa i loa lawa ia i alon whanau ia me so le afiafi le tu la e ono o asa o vina tuai ia pa ngā noto i lungo le ne ana leo le Radio Samoa ia mori whaapatai whamano losi ai ia o isi teimu whaavaibai o ngona le mano lu ia manatu le lofo le li la esta tala la esta hanga fai e tawia ai le lofo le li pela ve o ia le pauto mala tamai le sulaina le lamanga ngana ta ua tala ai le matango fio le lofo le li malona fama ile sula le lofo le li stangana tata manatu po ni Europa ni a Rio o ia le tawia se me longai le lofo le na le tua fama oni o nafi le soe o lava ngata. Dat fai me silia pe o na lofa i le li e ala ia Yesu Keriso. Oka. Le a lofa i nā tele. Yesu e le po nae mama, ana o i lungo al sa taulo lana ngā luenga, ono le lofa ia i tā tauna leilo. Ia le lofa ngā le tua i le ngalo lo tō soifua mo tātou wola. Ia o soifua mola nei lalo langi le tu mau tā pena, tangata la to na o te me le li one by one ya fam sinonga le li a to ta pen penam sound yo langa le o mai yo a ke po le le ba kula o mai le sound na pa ma losi pa tai le o venga por fola ne ya so to vine fia ya lo mal mana le o fam ta loto lon lama ngang pa ia le ta ua ma le loto o na fionga pa ia tane tu laiva ia fai po la taimi ia pe on fai lo atu ale patanu ina tato proclame ona wale o ngat spoi ia o tau ese tu tuila mate wale patanu inai o to ngia o le mo lato au fo wale sina mai ona wa le lo me o ina o ke function ia na ia ai wa le fatonu ina programa le nato e parola le lo ai lo fo ni se po fanga lo ia sunga to ina to fo mai pe au dia na sa mo fatonu ina le tai masani le tu lai vanu ai va pe va mai ia pasta titi sale pe mar per to a tani ia a mata la proclame pe na proclame muri mai le tu lai spulu ia ta tono lo manuia malo ta to no ia lo fa tu asina sina ta lo fai pe ngai mar manu lu a o lofa le pa iatu ma fana yo to mano longo le po me se le au mo le po ia ma fana a o le i lungo ya to pe po le ato ta to no da pe ngai mo sofi ia mo la to fia fola e pa malo man fa tai le sui le fono i manua ia ta tonu ta ape mai le matango fio le li fa taya matal manuia fa wina le manuia e ora bi inga fo i le tua a matai le lato sunga fono i tono manua e mai solo lo wa fono i le tai fono sui tai fonga e a por pela tusi a le kalesia o e al te loa e mai se fo i le auto ina por tua au sunga i whaape ngai ngam partua, sunga au partua, te akono partua, ka le sia, o e sa tō fia usfono ne tau sanga i manua. Ia wha lo whaaftai, singa ruenga mai an tātou whaia, tātou te ambe anbi inga i lea tua i mea sili, tā pui mai, lo tō soi fua mara tātou wola, aso na amtali ali fono i tono manua, ta ape atu ia maramania, ma au muri aulo tātou atua, i lo tō soi fua ta ape mar fono i manua ia tunu o lo nopia iai
mano nofai ia maulunga vi ingalo tātou tua. Niso e kālesia fōfou, pe ole metitisi, ma niso e kālesia, ele nā po e māsina sauni atua lātou fōntang, ia ole atua lava tātou te mwhai ai mea oma, ia lofa le rin whātonu uina, ilo nā lofa malona ngā lei. Pāptai peni amina al fōsio, ma lofa pāptai, peni amina al fōsio, ma puta me mana ainga sina, lolo e li I maputa mai Amerika, ia manuia toa sa tai au, pāptai sinema tapsoa, ia manuia po ia fiafi mara saunga maru tātou tunu, ia, sai mea luma whātanu ina tātou por klame le nā pe o na whaeilo atu, mana ole o pumoni, ia maea tau lunga por klame tau longo atu.
Yeah.
Tabi dure bahi leo ua to e sulima minute ona tahano le tula e iwa tahane iwa manmano leo pomoni tahane tula spulu tau longo longa tau lunga tau tua ia ta tono lo mnien manu le taha tunu ua i maota malawa niso e kale sia upa iui po i taha po inga le fiafi wa o niso e kale sia e lua la to taha po inga ia o niso e kale sia le to wha mau po i le taitai ia whaamanga le fiafi wa pape lima la lao le kane sia lima pontanga le fiafi ia lono winga a pape la ia o ngāru le a kore whinga lotu ia bambe le fiafi ia no whaasolo leo pontanga na la la lima pe kau ia le umane ua tāta silwa vea o lai whaakaringa i komiki ua mukua ai mana ia la lea o tasi sauninga ia le fiafi wha manoa mo nisi pontanga na la ia bambe o nā ngā i mota malawa tā pena i po leo le whanau moa o onga le tai au ese le mana ia le whao tanga ia ai leo le alu ia lai
Mano lona te mai te patani para kai me mai fongo le para me ia tan sulua apa sulua le po ia apa ia ko ka mai ki o le fa yang miao ia wa po tu nga le po ko mano lo ko ai le au ia mano fa tal pa mano si ta po inga ne yaso ia maulunga vi inga le tua adalwa tu ia pe ni amina po sio fa pe po I ia siniba tapsoa ngata lea ta ele tole pa yali pele male ainga mai Australia ia ai foi ia tina ia ta ele tole pa yali pele mai Australia mala ainga pa te tele lava ia pe por sunga pa pe ainga ia pa nganga po leota male pa tu ia I foi leva mal no fo alo le kanisia pa po tonga ke siano merk Samoa pa po wina ranoi pa te tele lama alo mo pa mnyanga mne fo mano lo mano for neas te tona mo mana le opu wani nganga mo ia mo mano fa mano ya tole fingan wenga mano pale mano sauni ya mano for ta pena ele pengo fie ya te tono fa lama le nganga pa io le li so sili le fam tana loto wana fionga pa ia le ta ua ma le loto I lo tato soifua maolai ma tato sa mali ai o nala ia pa nia le li fo wanga mese o mano longa le nei po nai tu asin sina le manu lu I la to fia ngai ma le tau sina o tu asin sina ia o lava sau ni o to I la ei ma pana tu lo ia mese o tu langa o lo pa pena tau si ai tu a fia ngai ma le tau manu lu ia le ma pana o awa lofa lo tato tua nai minute tato se atu proclame manolo o pomoni ia tane tu la sfulu to e proclame ia o bibi inga lava ia o pese ia e pe mai a foi e sau wane la unga e sele mana ia e sau le I vi inga lo tato tua pe pa pete sau fa I le ilalo ia ma e fa fonga le ia I le tahua oni la unga o lo awina tuai vi inga lo tato o tua. E le lei me uma wa Yesu a fatasi mai tato te fi le mu. Si pong Mario Kanana Po Theological Seminary mai Kanana Po America Samoa.
Sipo Maria Kanana Fall Theological Seminary lai Kanana Fall Rixa More Tatalo Leli Fabi Rute ona talo le tulaiva le o tape na mai pasta titi sarpia mar fartoia Tania Tato proclame man le moni smaya la pa ponga samo Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. Mulia toa le whaftai tele lo mātu o tuale ne fwia fiafi. I lawa fio le o me uma. Whaftai ya lawa fio ta mai leo noi me uma. Au le ne fwia so. Au le ne fwia fiafi. Al whaftai sili alo mātu tama. Le ngate whaftai alau whaalatanga ato toa. Lo alofa tu nona. Fwa ia soi fuolo alo pele lungo le sanjau. Mātu whawhitai alau upu o lo ola o lo ngalue. E le foi fua e whawawau so se teimi au so se mea te walangai. Whawhitai alau wanganga pa ia o le wheso swan siri wa e fua i mauta ngata. E ngata le whauunga mātu te malolosia i mo lau fio. Au wha mau whailunga ina i fo i au te ngata e leo noa. Tu mau ia te ola vi inga nema so uma, ang le leisio mātu watu nuk pele o Samoa tama. O wala e siri a misiolo o lofa tuno. Whaapta iatu ma le loto e wha mau lalo i le mauti noa. E le foi fua foi le nea fiafi. Marupui pui au tangata iu au lofa whaftai tele tama. Ala ia Yesu le whaftai. Amene mamene. Amene. Hallelujah. Hallelujah. Ia vi ele li le nei tula le fiafi. Praise the Lord. Fatalo fam whawhailo i atu tātou por kalami. E manu malo le upumoni. Si o tātou atu lu pele o Samoa. Fatalo whaatu. Sunga whawhianga inga mawhaitua. Tua asina sina o Samoa se i o lawa ialo mawhanau. Fatalo whaatu. Fatalo whaatu fo i tātou paanga masani. Hilo whapena ona manatua le nei por kalami. Whaonga ina lau au na whatawa o titi salipea. Fatalo whaatu. Fatalo whaatu fo i tātou viewers i lunga Facebook. Le YouTube i o whe lava lo au o tuai le au nanga le nea la leo. Fatalo whaatu. Fatalo whaatu fo i lau au na ea taito i o tu fo i le nea kiafi. Ma lo le ngalu e lau sunga whamani e tele le atua e lau sunga ma le ainga. Amen. Fatalo whaatu fo i le au so le nea fiafi. Tai todo lo no fotapua i mai. Ma lo lava le no fotalo, ma lo le alo lo fa i le atua. Fatalo whaatu fo i
lau tele le ainga o whātua no whapena o na mana tua le nei po kalami. A wā le whaunga ina leo au na whātau wha au titi sarpia. Soifua manuia. O na lasile lo whātalo whai le nea fiafi. Ia le sunga ia titi sarpia. Ia whātau wa alawa o ia. E le whātau wa ale atua na tō fia whaunga ina. Tau alanga ma mamoli le whi au mai le upo le whia ia le atua. Whamanu tele le atua lau sunga. Ia mai se foli whafonga au ngasi o tātou atunu pele o Samoa i le nea fiafi. Amen. Ia le atua. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ia vi ia le alofa maleanga le lei o le tua le nea fiafi. Te whantalo whantu i le soafa manu malo i Yesu Keriso. Yesu tātou atunu pele. Na o whaleola mantu whatalofa e siau pele. Malo foi mai dia le nea fiafi. Ia le ri. Tolu fitu te siri mai wa tolu. Le numero mwhaina e whesotai mai ai. Ia mwhaina maua se avanoa e. Whesosoani e tua i le lofo le tua tu sai malana upu. So se vaenga le upu le tua. So se vaenga. Praise the Lord. Malkenesi o le whalinga. Pe ana whafonga sa moa le telo Jamie. Ia leo sesi atu langa whapeo ai wai loa mas te le sei loa. Ia wauna mal wha maulalo ono o le wala aua le tua. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia wauna ma le loto e wha maulalo. Ia wauna foi ma le mauti noa. Ia. Mo le vi inga o le tua monu ia tunga te whalongo ma talia. Whaafteia fo ia leo noa ia. Ia so se sa mo lo whapena o na mana tua pere nei pol kalambe lau te talo. Ia pe ana whaafonga se o tātou atunu. Ia leo se tala inga o se lotu. Au leo awina lupo le tua. Ia ona whapena leo ona so atu ma le whamaulalo. Ia reri. Na ona whaatuloa ia Samoa. I ona vaenga i se le te me vange e maa wa winai. Ia ona lupo le tua whai mai e lenga taulo ola o lo onga lue. A wheta lai e tau nuu i lona lava teimi. Mo lona malo, mo lona vi inga. Ia lupo fwoi le whai mai ia oao, ia oai e wha atonu e wha poto e le tangata. I le whinangalo alofa lau le tua. Ia olo o manino ile upo leli. Ia na wata tala atu le tātou wa fiafi. Ia leli. Praise the Lord. O le fatua i o le whiau mai o se whiau e. Ia olo o manino le fionga pa ia le tua. Ia lava fo ia vahenga le upo le tua e. E te tala ile lofo le tua i le langona ma le manatu ma le sailinga o le soifua tāpua i o le soifua tautua o le tangata. Ia, vi ia leli. Ona whaafeta ia leo le tua. Ia, tala noa mai le tua ilana upu ilona fina ngalo fasino. Ia, e leise whamtalanga oe, ia po titi foi. Po sesi lava tangata soifua mwhaina whai. Na ole, whaalongo au tangata ma whamaulalo matalia. Praise the Lord. Ia, tala noa mai le tua ilona fina ngalo na te tala mai. Ia o namana ia le tua o le tangata i lona whaatau waa. E sila le tua i le loto po le ale mafuanga e leina nau e whaile mea ma le mea. Ia le ri. Praise the Lord. O manino fuila tātou Samoa e lo lotu tangata. E tele i o mafuanga e whai e tangata mea. Ia e pese i e na whapipi i o le tua le tele o mea ma tau i elsua fo le tua ma si fo inisi o mau al tuspa ia. Ia o le mea ua mauti noa. Ia a whai ana lafo i le tua ia le nāsau noanga ia po o se wha malama ina ia po o se tue whailo tu fo ia Israelu ilo la tu wama le tua e leise me lilo ilu mol si whanga le tua. I se si whamtalanga lanta mai e le palafua le tangata le tua. Ia ona whamanatu fwoi le Samoa. Samoa le tunupele. O le upu fwoi lana e le uliliu.
O le pufuna o le fatamo e tantou. O le ala le tu inga soifuanga, o le ale tu inga tapo inga, o le ale lotu ne te lotu ai. Ia, e mai mole tua i o tantou loto. Le mafuanga. Praise the Lord. Praise the Lord. E pe ona au le fasoa, e ele teimi e whaatanga mai le tua o e whaile mene te mana oai. Ia e sila le tua i lo loto pe te nau e whai e vi ia i le tua ma whai loa i le ma tau tia o le tua. Ia ma na o le tua e tau ai. Ia pe sila mai fui le tua ia talofa. Na wha pe ngā wha maka osi ale mea ia alu lo tantou alu sa wea lo tantou kamiange I ma o whakwa koe fwoi ma ia I wa umare launga e o le whenkai o ngā mesori ia wa ta whalongo wa ta vaai wa ta moli mawina ia leli praise the Lord Fam talanga tusa ba ia a tautala le tangata o le tua e au o na tautala e tusa ma le upu. A au auna le tangata o le tua e au auna fo I tusa ma le malosi ua fo ina. Ina ia vi ia I pea le tua I mea uma. Ia maua leola ma le malosi. Ola I lungo nei fonga lele le tu mau. Vi ia leli. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia alfa taina le loto I le tua na uta talatu le tantu linga. Ia ai fia e tala no hantu malfa maulalu. Ia maua le mawhai lava ona toe avesea e le ngata o le loto e mamori ale fe au. Ia ai o le fe au fo I o lo mamorina. Ua nao Yesu Keriso na whaasa tauroina. Ia o le si foi teimita te fiofo. Ia o le si foi keimia ka kele ofo. O lau ti tala noa le tangata whaitau tuspa. Ia ma le tangata e fia manatu. Ia ai. Vi leli. Praise the Lord, praise the Lord. Ai ana sei. Ia iono le tuala wailona fina ngalo alofa. Praise the Lord, praise the Lord. Aianga whapeo koe soifua mai pesi, sei tu loa. Aianga whapeo ola mai pesi a sigirenga. Le ngā oa inga le matala ma le usika I o le tangata. Yeso le, hallelujah. Ia nongo winga ma kwa kele I Samoa. Ia ai, awane ngalo. Wa whaida nganga o le tua. O le nganga I malamalama I le tangata. O le nganga tupu mai ai le upumoni po le mea moni. E awa wina le tangata I le finangalo o le tua. O le finangalo fo I tusa ma le taimi le tatu te olai. Praise the Lord. Antala no ina le mengo o le finangalo le tua I ele titi. E lautele, e loloto, e whamaoni, ia mō luna lava viinga. Ale mea ia manino malamla maile soi fuol te ngate tapua I Samoa. Talatala noa antu whalau I tele nefiafi. Peo no masani el telo taimi. O lo malamalama lea. I le fina ngalo le tua. Lea e te tau o nao lai oe I le taimi le nei. Via leli. A whai o le lua olu ono le watatou iai. E tau alalu malamalama. I le fina ngalo le tua. Mo le taimi le nei. A whapea e mawhaina fesilingia o anga whenga a makama iai. Ia ona fisoswani e tufoi lea maila vailunga o le sa tauro. Ia a wha malamalama. Ia po ni ona wha maumaunga. Lea o le asavalia. Le luafe tausanga. A whai o le 80 e tolu se fulu tolu. Ngalua ina I le ministry a Yesu ma umaia I le tino le nei. Na mata mai na Samoa. Praise the Lord, praise the Lord. O na wa wina le mengo o le finangalo le tua mo oe le tangata soifua. Sila tutoa ma wa wina le tangata soifua. O le alo na fasino manga. O ai o tatu tangata e tu sai maltala le tuspa ia. Ia na e tupa foi le lofa e malie e
ka ke fia fusi ai si ko inga foi posi tamale na fa so mai foi na va ya so ya au mon foi mai ole sala elu ya lo foi mai o ngu wese ya ko fa kulisi ke mia ko pe ko ya via le ri pe ona fa so tu mal fa maulalo sa mole tu nu pele ole pole tu ai ke le ka waso ai tu lo ole pu foi le tu ka ku ke le pala fua ole ola ole ngalue via le ri. Praise the Lord. Praise the Lord. O le tau i o le malama. Pea on te whasoma le loto e whamaulalo. Te leo tātou tangata o o Mount Noa. Te le tangata Samoa e nau e ola mo le tua. Te leo tātou tangata. Le soifua vai tau mo whai o le tangata. Ia ai o Mount Noa foi. Ia o lona whawhita auli. Ia e fua foi ai le fale a onga lai au nai le fai fe au lai lotu ai le tapua inga lai ai vi ia ma whawhetaia le alofa tuno le tua pe a fai o lo tapua i se tapua inga au nai le tua e ala ia Yesu na maliu o ia o le ala upumoni ma le ola ia upe pepese ai o ai kamaki pepese ngā mau e nao na pepese ai o le to tele ai le o malama ai na launga fo yo to tele ia ai le o malama lava e fesiri la lo taloto ma pe ona ta u ta jofo le si temi ta tele fiofo ia ole fale tonu le na pe se ile wa ole tu spa ia e na mai te malama mai pe ke ka waso ai ia o te fa fita ia ui ile tu tu spa ia lo te faita ui na ve mai ole sulu malama lama ai sila ia le history ia sila fo ia le to tasistanga tana fa ngai ne le tua alma tautia la nao le tua mai lava le majanga e o mai lava le so o le fa vau le matautia le na o le upo le tua fe mai o le upo le tua na fa vai nei le lalo langi le nei via le ri praise the Lord kau kia le puna le tua fe mai ia fe mai fete la inga Yesu lona teimi mo fa solo ia ia e moli ma uma tu si di mai ia Yesu o le fa fetai la na tato loto ile tua Samoa le tunu pele o te le ele ma faina sidi se upu ile upu le tua pe fo na fio mai Yesu ke viso ia fe mai o kele so fa sala se kangaka a le upu le tu te fa longo ai o le upu ngai fua ia ma e fua ia so fuanga o e fua ia le o langa e fua le fa va e teu fale ai e upo le tua na nofo malama tatou o Yesu na maliu mo o e moau o le upo le tua na nofo tatou malama o le a le tūlanga o le a le o langa o le a foi le me ao ona fatau nuu ma fatino e au na le tangata i le tua o le upu praise the Lord se le leo tātou, e manui ai tātou, o le upu ai wha malamlamaina. Ia pele ai pe i, le ui le tātou wala au nefi afi. Whatalo whatu le nganga whalol? Alole fōro sunga. Ia, soi fō manuia, e te roso. Se wā moro le suri. O le ale se o kakalu, e se mga kaipet. Ia, ok, malo whaftain mafuta mai. O le ale se senga, ia whaingoia o tangata e pelu, pole i se la elu ma tangata nu e se. Ia, o tangata soifua uma, na whaia le tua. Ai o le tua la wailana ia pule tō tasi. Ia na ia whamanui ai, i le tangata sua whaia apera amo. Ia masaua i lava. Ma tā uai o le nu o le tua. I sa ako, Iakopo na suilo na sua wha. Ia Israelu ua sauni le tua tiol ma le nu. O la le ko tiol maskanga sko kasi a ua ta ua o le nuu o le tua au tangata lava pi o tatou o le sesenga la o le tua lava na ia filfilia ma fa manuia ya Israelu e o mai lava le so o le sesenga o Israelu makako ia fa le tonu tatou na faia foi tatou e le tua lava le na faia Israelu ia ai o le mea o tupu fa metala tuspa ia o tatou sa ta ua fa mai o nu ese fa pau whanaunga a le toa sa unoa ma le atua a le whameltus pa ia po le tātou te manatu na whaia le atua tangata a le whameltus pa ia nu ese
sa le ai o tō mo le tua. Sa le ai ma se wha moe moe. O le ese singa lana o tātou mo Israelu. O Israelu te minei, ua wha tau aso, ma wha ma ai le tua loto to tele o i latou, e le o latou uma al to tele, se i ouru fale le ato toa nu ese la le i tātou, ia po nuu o tangata, ia ese maile, he sa tu punga mai, ia apra amo peo na ieri, whamtalanga tuspai. Ia, via le ri, whaftai foi le walau mai. Whatalo whatu. Ja, via le ri. Praise the Lord. Taua whaftai foi le uso po le. Tamare sa walau mane fia. Ia le maa nei iole. Ia, a tonu nai no soswani pe whasoa sao ama tala noa le meolo mna miele soswani. Ia o se soswani na ne fia fi. A tue whamatala i sisi whamatalanga la tamai. O lea lava ese. E uia na whapea le upa paulo wale o toi eise iutaia po se eleni. O le upa tala noa le tangata ua salamo ma whatuatua ia Yesu Keriso. Pe isa la elula pe nu ese. O le teimea salamo le tangata na ma whatuatua ia Yesu Keriso. O na taua loa lea o le ekalesia. O le tino Keriso. O le fale o fai o le tua. O le taupau o lo sauni. E mafuta ia pe whatasi. Ia malona li o Yesu Keriso. Via leli. Alala vai vale o ria. O le mele si e paulo e leo to yeise iutaia po se eleni se polonga po se sauloto o le tangata o salamo ma whatuatua ia Yesu o na velo le o le ekalesia. Le ekalesia la lele o vaia. A ese e ekalesia ia ku moilu ngol fongai leli. O le ekalesia monia, o le ekalesia o le tangata o salamo moni ma whatuatua ia Yesu Keriso pe o tino paulo le ngaluenga i losfuru. O le whaftaina o tātou loto i le tu. Ia lalava e se ale i sala elu ia. Le sala elu la lai whatau aso. E te maua na tusi le Roma sutasi. Lau olive vao ma le lau olive le lei. Wha maala ia le lau olive le lei. Ia pe ua tipia e sea. A le ua whapipi i tātou. Ia via le li whatalo whatu ne fiafi. Whatalo whatu na ngang whalalo. Ia, whamanu ia. Hello? Ia, sauno mai. Sumole. O whengai ma lo lava mole. O kalame. O bau mai whamole mole. Ia, nae, nau, sauno mai lau su. Malo ale soi fumanuia. Nea fiafi. Ia. E fumanuia fo ia o rua male. Fantua male. O kalame. Ma lo lava le. Tau ngolongo le. I rupu moni. Ma le li. O yo se fale. Malo ale. Ja, malo soi fumanuia. No sure. Tai lava o sosva enga lava le. Le tuspa ia na suma whawhengai. O le sao leo le. Ia, o le awa noa mo so se vaenga tuspa ia te mana ni elf so soani al tātou por kalape ia, o le manale anga iai, whamune mole. Nganga whalalo, pe ese mea mana ni elf so soani. Ia, e whaftai. E le se fsidi, e le se vaenga e fia ae. O le moli o le whaftai. A whamalo i le o karami. Titi e eile whapoi ponga sao iai i mato pitonu i tai. E whapoi ponga sao wai sao ai whanoa noa i le i tū ranga fo i ana o i le me se whawhana rau sunga ma le pokarami. Whanoa noa i tū ranga i o le tū rau ranga i a leanga nu. Whanoa noa i tū ranga o malo sao nima. No mai o le te whāpa na te fia o mai o te mi pero le sa tali sa aluta whaonga ko e foi mai. O mai o le ia o e le se o si fia uma tu langa whape na o le tala se tu lo tala lo pe laui. Tala lo male na e foi ia sa ia fai mai o pune lo tanga tanga anga o na sibo voi le ora so mai pe i tu lang e le si va e nga o tanga tu e no tu lang na pe o fia uma lo fa sa falkalapu
ia la o sauna sauna mai te vai da male mal fa no foi le pe fo linga pa wana le tei ia eta ua i le li i sei fuanga i e leo pe o si foi se limo ma ai pe o tūranga na ia malo i ko le se so ni lo sunga fa no i tūranga ia o mo si da ia ai rua nei va fa mo la va sunga fa fe mai ke umi ele faina i tūranga foi o pulo ina i no va i pulo tūranga vai pulo fa mai no pulo ia nei tai ta la vale si lo motua le ngalo pulo o lantama o tu mo makama foi le ngalo pulo tangi na si teni titi o kiki fase lo makua ngalo lo pulo alo lo pulo na ko ya no fale mo so pulo ngalo lo pulo e sa o mo i no kula lo fa mo e como o mia nei pulo so la o mi ronga udua okay o lo fiufi le la ka via mola ko pe ya ka wa ko pulo o si pulo ki mi pe ya la ki kilo mo na lo le e mo ku fa ko va pulo wa ki kilo mo na mo na pulo le ya mo fa lo la mo fo ngani fa to la titi fa tu mo po ka la me manu ya tele po to la via le ya so fu ya fa te fer ma fu to fa so fu ya malo ya via le o le fisoswani langa lesa a saunoa ma o se fisoswani ia na o se fisoswani ya o le tua lu tatu fisoswani siri e ala ilo na lupele na fuai ia le wato e soifua manu malo lo ua fio le tuta matau ar tama fau tua mo lau pa ia ale ua fuai mai le si fisoswani le mfaina fatasi mo na tangata o le anganga pa ia lea praise the Lord o le anganga pa ia la ia o le anganga e tatu te malama ia fe mai ele i fo ina mai le nganga e fa mata ustangata en fo mai e fa malosia ia lo fa ma pule ai o tatu loto o le nganga pa ia na te ina tatu ia la tonu uma tupu mai ele me moni ia ona haule le fa so ma se fe so ani e tu sai ma sa no ia lo pumonia ia o ke le ale swing ngi vai kaimi i lota ola tupu ai ia e te yengia ko ngame ia o te lea le swinga ni nei vai teipi o aso fia e mantua ta ua lo le tūlanga lea o le whai paipunga ia po se celebration ia ai o lona whai te tenga ia pifona saunoa ia le toto o mawai atu ia pise ia umarol falsa ia e se lo le langona o le ngonga fia e le a whaina pe a whai o le langona fia po o le nei o le tala tuspa ia lau sosoani pe tusa malaupu pe tatu te ai pe tātou te whainu, po le alawa sisi me tātou te whaia. Whaia ia vi ia ile tua. Ia na sida le il whatau nuino ia mea, po o vi ia ile tua pele ai. Ia, whesosoani atu le na. O le talana tu spa ia. O le fia ia le sa mai le loto ai e lumo le tua o whatau nu le wha moi vi ia le li ia. Sa ai lumo le li. Whaftai le lofo le tua. Ia ongo ole atmosphere le ua flow wai ma ua afi ai ia le tōtele. Ia taltonu ele o se atmosphere o ngalua ile nganga o le tua. Wera o se loku whaola inga lai whenga whaipoiponga pele ai. Ia le se sengo me e ui lava le tātou te le tino e pa ia le tua. Pe a whaila le consider o le unga lii e whaola inga ia ma le kālesi e whaola inga e pa ia le tua. Feel free to dance and enjoy it. Celebrate le. Tonu masao i lumo le tua. Lo loto e te whawhetai e le tua wa whatau nu umanuia le whamoe. A whailo e sesi langona. Ia ona whainga tālea. I sesi whamtalanga lata mai e sosoani a tiri ai. O le tino aia e loto i le tino. O le anganga e loto i me whale anganga. Ia a whaila ki sitira i sikulanga whapei. So se loku, so se whaipoiponga. Ia ona e malamalama i fuile le soifuanga o le tangata.
Ia, e lona winga la e on tangata lo lotu, e le tangata ua whaolaina ua langa e sia le loto leo le nganga lotu o tangata. Religious spirit, e sia le tangata ua salamo moni ma whaatua tua ia Yesu Keriso. Ia e saa e ke wa iaku o saa le kangaka makau le ri, ia. Ia ai saa lor kamanga ko e kiki ase i tulo ulunga vai au lalole, ia, e le vi ia i le tua, ia ai. O lau whaitaria, Samoa, ia, o le nā. A le sosoani i lumo le tua fale au na tu sai foi male upo le tua ia tala tu spa ia mai it's a freedom, but it's a freedom to love and to serve. O le salo tonga au na ma lo vai ia le se salo tonga ma lo vale ai sosoani atu le tua ia le tatu soifuanga sa mo le tu nubele ia le li po fe ke lo kuai ia atu nu tile ia lo soifua ile tino ai tala noi me fale nganga. Ia tulo e te le o te le ngula e tau tala matala noa ma whaasoa fe so soani e tusai ma le lofa o le tua so vi ele so vi de whaasa ali mai dia e de whaasa ali sa tala tuspa ia mai paulo posisi a mea o me ai ingu me ai me inu ia a sa vi ele tua o kasi manga ia sivalo e se loto e se nganga e whatau nua ima ia ona whainga tālea. Ia pia whapea te manatu tātou le nuu ua whaolainga ua le kalanga Samoa, le upunga Samoa. Samoa le atu nuu e whawa i le tua. Na ua te i meriska lainga. Via le ri. Whatalo whatu le ngang whalo. Alon te whaua utu lai o le whasoa tu sei marala o mai. Ia whape fo isi o whatua wātu kalame. Hello? Seifo manuia. Hello? Seifo manuia le lo foleri. Waka anga yaku ongo le kulanga fo el whaafisiri lenga mai. Ia wae o ki lo fo ima o kalikongo le winga o ngei por kalame. Ia ele o se po kalame whaari se aka mai o se si. Ia po kalame sa ili ei po oi sa o oi se. Ia ai pe i o po kalame ka ko ke va vai uma wala o le upuai e masangi ele ai masisi a kokoa. Ia. E fo ile ala inga musure li e kulonga ako ko malonga sosial longa ako ko iska skokasi inga ngi ke ufa ma walunga isis a ole winga le fam kalanga mo de pode nga fa fka ilo sunga ma fa ku ole ke le avo yo kaimi fa nga ma ilo sunga le upule le nganga loko mawalalo anga loko mawalalo ia ole ala mai kuli maka ia winga sa nga ke lo kaimi ole sidi lenga umangi se o fa ke ala ngai e kofu ale karesia ia ma la ku ka konga o kele manga ku fo ila e sau fu ngale male winga se por kalame mai lungo le e au mai fa le anga ise si karesia ma son ka konga a fa ia ole karesia ia ka konga fa ngor kaulanga fa ngor sfua e ka ula fa ka wale la ku fa fe ole fa ia e al mele ai ole mele wa manga ia fo i fa kai fo i lau fa mama le mele ole e ese mai le po sipa ese mai le po ula ai pe i ole fa poi ponga le wa uma le fa poi ponga o uma nga fa pa i ole au ku le nga so le fa pa i ngolo ngari ia nga ku mai lola ia le se i ma ko i fa ma wo nga pese vinga le maria le fa mama lau so a fai o sa-anga ma sau ngoanga ia nga fai o le whaea lava ma le whaupoponga o le vi inga leri e ku o lea mai maue le uso lea e fai ki o le melea pe anga whaape ia i lea so lea nga sa-ai ka vika e amu i elfa finge vo i lea e u lunga vae pe u la lou au kafa a e pau ale anganga a fai o lai fai e vi ia i leri o ma fo sa ka vi ka le sa ko a ke le fua te kulo wal po kala me up kusa o nga kusa ia ai fai ai amu le fafinge ai la ka la tabit ele o fai ya o ele o fai skangaka o lai fai le ri la ka ulanga mana obi e fa penga fo la so i fonga ngai ia fai o lai fai le ri meia fai karier nga ka malanga fa masingonga e o foi la pulo
langa lengo fa longo ko fa le pu o mai foi male finga le so le pulo a fai o kali kongunga le o sia e kale sia ole langa la fa mai ku spa ia ya malo fa tai nei pe fai mai ar ku spa ia nga isala eru le ai le fai mai ku spa ia nga isala e langa ke le nga me ka ko le o fa longo ku ia wa ka ko so ma me fa mai nga isala o ku spa ia ko ale le ka longo mai isala e na na me ka ko ke o ingai ona lava manino fa malo foi fa tai atu luso e pe o le nganga o ke fa maria ko fo ima i le uso le a o ke sai ai alu sa ili le fionga le lim sa ili le li ia o nga mai le li e lo ko mo wala ya ke o ke le fa ma o lunga ma so langonga ia ma sa o ke sa ili ma fa pe o ya sa ia ma o lau foi ka po inga ma lo ka kongunga ia ai ke o mala mala le lo ko le ska kanga le li pe o u por kuspa ia le ai ya se mala mala le mela le lo ko nga kanga ka ma le li ia pe o le nganga le ma fa kai kiki ma fa ko malo fa tai ia via le na lava manino na foi manino le saunoanga le na foi uso o mavai atu na fula e manino lo fa fonga tanto por kalami na sa vatu le sosoani ia tu sai male maselangona na fa o mai ia na foi manino ale le tali ia lo soi fu le tu na tsi la fia e le ai foi se me lo silfanga le tu wala ngai a tatu tala le tulanga ia atonu o le ale e se langona o le uso e le fesiringia le loto tangata o lo fai via le tu ale upu mautinoa o le meu mautinoa o le tele o mei te tupu mal fata unuina e le ovi ia le tua o lo sa ai lo ye le loto e le manuia o le tala tu spai o le tu paia pe amanatu lava o le tangata le ua fa paia o se ungali e fa olaina e paia le tu e le ulangia e tangata a mai ta tala ia ta vita pe on no lo sunga ele se mai le se na na bona menino ale sa no ta vita ia o ta tu vai temi ia te le a foi le se nei vai tau o le soi fuanga o tangata e sa ia pe ona vatu se fa so o le tino ai lo to le tino a si vala tangata le tino ia na la te talo i le tua fe so soani le loto na tangata ia malama ia mau fol soi foi le ri manu mo le no a le tino ai lo to le tino io e titi ele fola se me ai tala no le tu fa le nganga io na ese foi le soi foi tangata fa le nganga ile so nga ia ai via le ri e so soani le tu lo to tangata io e na le li ia langa ke si le fia me ia fa kaila mo le mo ia okay fa tai foi le mafuta mai via le ri fatalo fatu ma de se foi le su ja so if man win dia dem fm ma o funga de fa no funga de fa pe o isala e duanga o le kwa mo isala e dua e de me que se ma e de se va se sa si lo como fu se isala e luia e se isala e luia yopu e ma kwa de le yor o kingira ale tu mo isala Resa usi lo via ia yopu os tangata le tua le nei tangata so fa ia yopu okay lor kanga ko le tua a se isala e tu ia ole isala e lulta malo o ngal me ke do la ka ke fai kau isi ia ala se me o isi lo fia wa e pia ko wa ka fa pi ko ngal ku spa io ke do e ding kanga ka isala e ia lela ia le se me ye e pe sini ngau mo ka mo ye de sala ia so ko sa idia u yo wa ke do e de isala e u yo ia okay wa mo yo pia ko am ka mai sala e dia Jakob ia ia fa ka ia la sunga ia de mo se so ani funga ia bele se va se vesi e lo ma fofo ia ai de ya fai ia mo ngue po kala me sunga ki la fo sunga de dia o ia kai ia Faafetai foi le walau mai, faafetai foi le mafuta mai. Via le ri. Faafetai foi. Pasoi foi ia. Matango fia. Via le ri. Praise the Lord.
Ia se ka koe pa ia kui ngā a, ma tā ua whare tūlanga lena sau no ina leu so lea. Via leri, o le mawalunga nao le lofa tū no le tua. Praise the Lord. Se i nanga lesa i ele whawsiri. Lesa i eisi uso lesa walau mai. Ia, ono lesa sau no mai se tasi fo i o uso fo i po tama ia tele fo i na walau ma le tātou polkalame. Ia o lela vai manino le tātou polkalame. Pea mna miel so soani. Ia leo se polkalame tū lou. Ia e whaalia ia ni langona man manantua le sianga ilesi. Tu mai pel tātou polkalame whaafoe atu. Ona matangofia lea. A whaia manantua anga yo. Ia e mana ia la sa idio sau polkalame e whaatau nu uai. Ia na e whaia leo lau sau noa. O nala vai whaafonga man manino sa moa. E leo se teimi mua foi. E sau noa mai ai anisio i la tau. Ia ole whainga tāla le na. Ia nanga mai le anga yo. Ia alu le tatu teimi. Ia le lava ta oto le polkalame o le fesosoani. Nā lava whaafonga i leo whaapea atu le polkalame. Ia o mantou o atua o le kali ai laku ngei o le kali nga. Ai e le ngu le polkalame pe a whai o le whamtalanga le atu sipa ia. I lea tūlanga, ma lea tūlanga, ma lea tūlanga. Pe ke le fia mai la. E le ngu le polkalame. Ia le lana to e tā ue fwoi ma to e tā ue nisio vai. Ngai whaaftei fwoi le tua o loo atangi ai. Ia e wha leilonga. Ia o lea a fia ele soifua ta po i o le tangata. Ona o lou le malama. O le malama o tātou. Nā lave manino tu sipa ia. Na o Yesua le tali o tātou. O mea umana e te tala no ai. Ia me sa fwoi sa valinga. A Israelu ia mai ai kupito ngai kanana. Nga o la koua. Sa mo le tunu pele. Ia e te whaafonga le polkalame e ta ulawa Israelu. Of course. Whai melwham telanga la apostolo Paulo. Fisiri ngia mai e se me siri ai kan kai Israelu. Mai e siri me uma. Ale nei le me siri ang siri ai lantou. Na mua i tu i le fionga le tua lantou te mo molinga mai. E leo pepelo la tu spa ia. Ka kou Samoa. O i foi le aleina a fia loto o tou ia. Ia le fuito e ta ua sa pati ma ta ua le se furua ima mea whapena. Ele mawhaianga. Ele mawhaianga. Nga pise i leo la a momuri mai se leo makangofie. Ai alu se ka kumea. O sa paki. O le se furuai. E leo se mea Samoa, e leo se mea nuese. E pule la tātou le mawhauwhau e wha mimilo ele mea sei tu lou. Le ai, whata oto le rei leu po le tua le mente taun tauto ai. O le se furuai aia. O le polo inga lentua. Na vatu ia Mose mo le whanaunga a Israelu. Tala tuspa ia le talana e leo se upatiti. Ole, polo inga na vatu le tua ia Mose i lungo le maungo Sinai mole whangaunga a Israelu. E leo kakulang Israelu. Mena leina e whaafonga ma telo teimi e whaasoatu tātou polkalame ma tau Israelu. Of course. E ale na awa uina ima whaamalo si atu paulo le kalesia Roma. Roma e po tangata anu ese aua tau te whaamawalulunga. Aua neo tau manatu ua kipia e sea lea, le lau olive le leina soifua mai po Israelu, ai whapelua maua lewa noa nu ese, na tanto whaamawalunga ile wha mai paulo awa. E mawhaia le tuanga koe whaki ese, le lau olive lea vau whapipi, ai koe whapipi ai, le lau olive le lei o ai o Israelu. A ngai mangingol kuspa ia. Awala kam whaika ko e mongo mai ka ko kalkongunga whakapua inga, lango le awa o nga le whaasoa tuai. E le stala ingo se lotu. Ole, whamtalanga tuspa ia, o wanao Yesu Keriso, na whaa sa te roina. E whataua loi lo loto le maliwa Yesu, pupula lo matai meye tātou te tawaso ai, tele whaife au tawaso, tele tapua inga tawaso, ele foi, ele ngungu, tu lau Samoa, ele fefe foi polkalame, e tau alanga, le tawaso tele o tapua inga, e mafua no tawaso tele o teita inga ma, au auna, o loo ngā lulue, la iei au auna loo ola tu samaropu moni, ele fesiringi al melna, ai le to tele. Tau tino Paulo whamaya, ma tau te le pei o le to tele, o e whaafilongia le upua le atua. E le mawhai alanga, ngā whapei alanga loke loko ia la milo maalie mai le ai. O se furua iaia, e leo se mea a Samoa, e leo se mea foi mo le Kalesia, Samoa, le atunu pele, whai taul kene se o le whalinga.
ai mo se mau e fai mai ongu ese mo le kalesia ia fa mo le ka mai fa mo so le sai ke o e pe ke o po kusi ko fa va o kusi lo ke fai ka winga tu low o le me funa ese le matango fiol tala noa e tala noa mo le mauti noa le ka ku ke le ka waso le upu fa mo le tua ia te oi vi ia le praise the Lord ia pe fo la na le fa so le pulo wa ia na la va manino tu spoia na la foi manino al tau tino nga paulo mo mo konito mtau pusutasi na yai o le pulo o le laulu wa vele laulu mo fiufi ia le ri ai amana tu foi fai pulo ki ka po ile tu so pulo i de fa sa ai o le meu lai prefer yai le tusi le ma le tala no le pulo sa mo le tu no pele e le pulo le fa ngai sa mo ia po isi foi e ka le si ngi so ko no le pulo nga o le laulu ua fo ina e ave mau fiufi na manino le tusi pa ia. Na le ina wa o mai whemai ea, e le awa o mai ea le mawhauwhau. A umi le laulu o le tane o le me masia siai, a pupu le laulu o le tina o le me masia siai. Na la ve manino le tusi pa ia. Mo mol konito mtau pesutasi pe a e fie fai tau iei whamole mole. So swani ai tantou. Ai a whapea la o e te ngata soifua te fie tapua e whai lau pulo. Ia la se fa sa ino le na me fa pe mai el tala tus pa ia tatou yo fa la inga ongi ia mo so pulo loku ne hai ia te la ngona e lo to a ia wa la kunila ma so pulo fa pe ngai mai o le mi mal mo lunga ka le lo ko nga kale o ka fa po kua ia luma ia antonu la fia le lo to tapu yo le natangat ai le vai o e malentua po wal pulo le ke manga fa nice sai foi ma ke e le over ki ke wal ke fa makango fia misel tu pautina ai why not ai ke foi lo se kula fongo e fam kala kuspa ia o nga se sele ai sia la ngelo pulo ngo le kan ngol kuspa ia sa moa le atu nu pele tatu wole po le tu e fengo fi ai fi foi la lo pulo yo le na ma dia ai fi foi sa pulo li ma dia ia o al mengi ke o ke wa le ko lo vai rumai i kanga kala kula i mai ka ia le sauninga ia po le fe au fo nga ka mia ia le skula fongo mangingo ia kuspa ia Samuel skula fono ai o se lo tatou o le pulo le femel tu spa ia le pulo o le la vatu si so soani antanto Samuel o le tala tu spa ia pe fa pe o le fai lo wava i lo to lu le pulo le o le fesili longo winga langa o ke mi ala ka le loko ke ava i lo to lu tina pe fa pe ngal pulo ke me ku el pulo ta wana lo malama ta wana tatu malama elo winga la vese pulo o le fola se ava el mena ta tatu malama tu lo lava o ka ku ke le tatu malama mo ia ona e au na le ta ona i le saulo tonga ona i mo le vinga o le tua ia lo se saulo tonga tantu te skoutai mau tu spa ia ai quote se sei ia ona fainga talia ia ona velo le mame ia kusidi mai le silesi ia ta wala wal fa malama ina ia ona e manatu a fai ala ke o ke io ke makango fia mai au le sila show wali show to lua ia why not fai ko inga fai ma sui pulo e la ko alma singa ka usanga kasi ape lu pulo feel free. But it's a freedom to love and to serve. Praise the Lord. Tonu wama sa o le loto o tangata e wauna i le tua. O manena tu spa ia whema ia o lo sa ili le tama i e ta puai. Ia te ia. I le nganga e whaavai le memoni. E leo le wha maoni na le tusi Samoa. E leo le winga na le whiau. I le nganga e whaavai le memoni walanga mwhaina e wha maoni. E ke wha maoni runga me le moni. Ia po le wha komi. Te le tangata, whamai paulo, ma ele ngā ai le te tau. Ole a, ole tu ia lo ma losi, ma lo manantu, ole sa olea ai pangalea, e le onga tasi, ma le tusi pa ia. Mena o lo wha o lo mawhatia i se la eru. Ia a whaila o lai mawhakia i se la eru, ole ngu o le tua. Whawheka ko. A ole lofala le nā o le tua. Ia le tau, e wheso soani atua i pele tatu, por kalame masu tatu, atunu pele o Samoa. Ia whamanino le se sengo mea. Ai ole whamtalanga pe on toa, isi sau nuanga i tūlanga. E ka wau isala eru, of course. Isala eru, of course. E te loa alma tautia, e umanei lewa noa lena, al tasi alawa noa le maua oi, Samoa, matiti le tala noa antu.
na le tasi ala no tantou o ai o Yesu Keriso e alu lo sikianga le ko yesi avango ka ko o ai foi sia o nga lo o ina na tulanga ile o tasi ma tuspa yo tala tuspa ia au falele ato tonu ese fasanga le tua ko fasanga ya Israelu ona lave ina le o Israelu uma o eto toi ele o Samoa se awala tatu te tulo tatu te manatu mafia si mau ia e se se ai ka ko ia ma fa se ina te lo nisu tangata me fu na fa le tua le lava fo la wal ka ku pul kalame bo fai tau sanga ele o se vi ingo sesi ai taua le tala noa ma le mauti noa o lo tu si ele upo le tua e tu sai ma le upo le tua so once again Samoa ya la te pa yei e lo to imil tatu of yafi ya woni ngalo tatu mantua ma le loto e fa maulalo yes of course to tolu tangata Israelu ile chino nguese ile chino ma le ekalesia na fatawina ile toto o Yesu Keriso. Praise the Lord. Fa maulalo tatu loto ileli. E ile sila lo langi lumatu na tu te sila fia na tatu te lo. E ile sila lo langi lumatu. Mai ale ngala lo langi ya ko koe mai inga kanga kai ko valu. O ko valu nga koe fa kupukele inga ile la lo langi le te soifua mo wolai. Ale lo fa le tua pe ana taua o tangata uma o tangata na vai le tua po tangata il por kalame le tua. Ina ua declare le tua le soifua le tangata. Tu lo lava a mafuta pe moe fa le unga li le tane malfafine ona produce le ia o le mengo o le pepe. Weda o se pepe kama po se kengi. Ai le fa pela o pepe uma fana nau o le finangalo ma le manuia le ua fana wai. Se i fa manino al tanto mtaupu. Soani e se senga o mesa mo le tunu bele. Ta wo tatu malam lama. Langa ole ngana ole fa ngai Samoa ma ia o fa now of course o tala na tuspa ia o le tala no le tua ma fa ilo yo na tangata le manuia o le tua yo na tangata. Wa fa manino fo le tuspa ia. Ya. Ele se fa manianga ia tu lo o ke ka Samoa ia le fio le fa now e li fa pa ia ina i rumo le tua. Se ungali. Ele se famnianga mai lentua. A fail tala tuspa ia o le mengo le ola faa. Ia o le murirua po le faita anga tu low. Ia ele e ingosia ele tua ia meari. Tau tato malamalama ina ia manino i tatou. Awa ina i tatou. Alu se se i maloma nantua lai sao. Ia ele tonu. Ai o le mea lai matango fia i lau fai. Oi ono le tatou taimi. O le alawa tu ai ngā te ngata tūlo. O au fwoi o le tangata utile i ola mai tutunu o le whaoltanga. Tasi iwa iwa. O nā o le tausanga na nā lo whangiero o holanga. Tūlo. Ia masi o tō lua fwoi. A o le olanga na ola mai i la whaonga ina peta ita. Ia. Whale kongu. Wa le wanga kaunga. Nga whako ngila lulangi. Le olanga na olai. Ai whawhetai. Ma le loto e whamaulalo le loto i le tua. O na lo nā lo whatunoa. Ina wa tafe mai lo na lo fatu no alo fangielo taolanga fa pena foi so tolua ia ma au na ia le wa lua o luongo se lo kaingu so malio le alo fatu no wa kaingu so malio lo pumoni o lai ele fengo fi o kaingu so malio o lui kauma fika tatu te fata wa tatu te vai tau fai ai ana le se no le alo fatu no le tu Samoa le ai se ava no tatu lau Israelua. Ia o fela ke ku ai le upo Yesu le nga lafo si fafinge foi le nga sulu aku isi anga kamala e fa polonga le kemongi. Yesu ele alo tavita si alo fa mai. Ala tali ntali Yesu. Awane mai maua. Ne ele mai maua me ai alfanga o mauri. Le o fai ngoka ko ngwe se uri. Ko fai mai langa sa ngwanga o kele isa mongisi. Nga o ma moe o le fanau nga Israelu o leilo loa. O fela ku ka ku Samoa ia fia Israelu. Se fa fofonga le lei maltuto a fa molmole. A wiki songa sa ngope le malamalama. Se tu loa no matter who you are. Ta wolta tu tala no mal malamalama tala no fa vai upo le tu Yo fela la ka ku la ka ku ia fia Israelu. Manino yo upo Yesu Sa no ta do male tua i le lalo langi le nei. Ele ngata tau tinonga Yesu ia almoni mau Paulo le feso e lua fai mai ia
ia o tou mana tua, sa mua I whapau o tou. Sa mua I tā ua I tātou o nu ese whapau. Whanaunga ale tō sa aile history o Samoa. Sa ai ka ngaka Samoa, sa liu, sa I kūrua Samoa. What that means to you? Awalal ka mawhaika kua me milo le mea. I lo loko ma le se tapua ingalo iai. I ai leo ngā jasi ma le upo le tua. O leo le a whaitau fietau sanga o te tala le tua le awa nole nei. O le awa noe whaasoa I le lofo le tua tu sa malana upumoni. E leo se tala ingo se lotu. Ai aolanga wa olo upumoni. Tu lo wala so se kalesia. E le whakawhala wa onga ianti oi. Pe awhai e tele ola e tu sa malana upumoni. Io tātolina. Vi ialeli. O le kala inga lenga. O le wala au le nā le tua. Ia I le ola whatau wao sinei. Sinei tama ia wonga whakau waa ia male. Lang sua foi to lua mal whanau. Au le au uso foi. Ia me se foi so se sa mo lo nof te talo. Ma tapua ia le nepol kala me leo se tala ingo se lotu. Ai ona o le wala au le tua. O le me foi ngalanga ese lo langona. Le langona o sa mo le. E manatu ma pi e whase ai le si temi. Ia langa ese o ta wala wina se tu loa. O foi le temi wha malama yo le tua ma wha ngā ina o le tua pe fo na wala wina lo ta ola whatawa. Na tua e malama le telo mea. Ia leo se vi ingo sisi. O le mea wa mochino. Ka kia wongo foi malmaka wali tania. My dear. A wa foi langa ka le wha maungi foi la kaika. God will call somebody else. E le onge ka ngaka le tua langa ngaluenga. Peko kiki peko kele le kalesia. That's not my point. That's not even a matter to me. O le mea ka ua, I o wola tu sa malo upumonia le tua, whaasoa ia sa molo watunu pele le upumonia le tua. Manua o maua le avanoa, manua o ta ua le aso nei, o le aso nei. O se whaalongo iluna si ufafonga. A wale wha maale loto ni ke wai mo inga kwa ngi e le koe pupula mai tulou. Ia ai. Kalo sia pea whai e le tue pupula mai pe tue ala mai tai au. Ala ui au lo fo le tua lo soi fua vi ia le li whailua inga. Le ola e whawawau mangui o le tua. Ai a whaingi ke moe kwa ngi ima e moe ia. Ala e tui e sui whawolo o langa. Ia ele ma whai ala engi upu ma whangawhanga le whaifi au e whai alo ma liu Samoa. Ele ma whai e lo suafa makai Samoa nga lawe inga oe. Ele ma whai e se kele o se kamau a inga po se aka mai o ia te oe. O na lawe inga oe. No one, nothing. O na o Yesu Keriso na whaasata roina ina ua sala mole te ngata ma whaatua tua i ate ia. O le whaafitauri, ia le la. Ole awa onga siriang makaukia. Ia tu loa lo solena e sau noma e mafuta me nefia file sa. Ia masau no ina foi le tulang ole ta ua lava tatu por kalame o isala eru lavo isala eru. Yes, of course. Ele nga kia mai le sui al por kalame ma awa oinga. Ai ole wingo famtalanga. E faisi dangerous o lo manatu. Ole wingo famtalanga. O nga le fa mai paulo ya ma tu tele peol to tele o e fa filongia le upo le tua. Pe akalwa ku le sipiko yo kuma yo akalwa ku le sipiko kuma yo. La kapunya al kuspaia. Na kapunya. La kapunya al kuspaia ku se falinga. Ai fa mai lo po Yesu va ai fia malili. Ai fia vevela. Au ke kula nga ko ngulanga ile manguil ka ngunga. I se si famtalanga ai fili lo te ola molentua. Ya. Ola tu so molentua, e tu so malana upu. E ke ola sa loko. Ai lo se sa loko ngala e ka fili sa ngo ai ma fa yele i mole o. Ya o sa lo tonga ya tili ne fa fitai le tu lo na lofa mai fa so i tangata. I lo na lofa tu no. Praise the Lord. Ai manga ko lo foi ke le fia wa mo ile tu. Ia. Kala Yesu le su potiti. A mariri a vivela po sisi famtalanga. A fiola mo le tua, fa sanga e ola mo le tua. A ola la, e ola ilalo le lo fatuno e le ola fia o inga fua mea Israel o sfurwa ima sa paki mal pel komenga and all that. Le se mea ka ko. Via le li, awal fia Israel mal kele fali kongo le mea. A fiola lo le lalo langi. Ia ka lai le ia. Ia am ko e fa sanga e fa le lalo langi. Ia nga e fa ia la ia se e te no e so so ni atu. A lo lua ele salamu. E uma kwa lo wolanga ile ma ila le lalo langi ate oi ai akaisa kangi ai ta lo fai so fua e lua fa vau lo fa tali mai o le manuia ile o la fa vau o lo yele ma malu le tua so fua ma le pa afi e fa vau ai le faia le to sa le tua mustanga so fua ai ta lo fa pe ale mana ia tanga le lo fo le ri ta lofa once again ele mali fua Yesu Keriso Samoa le atunu pele o lona fina ngalo
Ia wana I whanau se tasi. Ia o tangata uma le salamo. Alofa te le atu. Walu tasi tolu wha oli baiva. Ia pole o lua fitu ono wha. Lua o tasi wha. Ia so tai mai. Tala noi le lofo le tu le se tali. Wana o Yesu Keriso ale tali. Ele koe whapipi ia Yesu si mea Samoa. Ele Yesu si mea. Tu spa ia antoa ia o ongal whenga inga tuai. Ele to ia o wina whatu la funo ina ma whapipi se mea. Ile lofa tu noa. E ala ia Yesu Keriso na whasata ruina. Whailu ne ia fiafi ta talo tama. Whaftai tele lava. Whaftai tele le ne ia fiafi. Le titi al whaftai ono lo lava lofa tu noa. Sidi ese lea. Whaftai la upolo o lo ngā lue tama. Whaftai alu wa nganga pa ia o le fisoswan sili wa e fua i hu tangata. Mātou te wauna ama le loto e wha maulalo e wauna fo I mana mauti noa. Le se tali wa na o la wa fio Yesu Keriso. Ang le leile ne fiafi tamai so mātou watunu pele o Samoa. Fisoswan ilo mana whaola. Ngalu atu ngalu ane ngalu ifu tama. Manu lava. O ta ua le aso nei o le aso nei. Lo fina ngalo alofa e whate onu e leo le loto le tangata. Le whangaloina si o matu watunu pele o Samoa, iona taitai ilo na whainga malo, iona tangata anu utapa. Io matu wainga le tino ni woni e masani. Ta maa whamale mole. Matu te le, e le lava ties tangata soi fuolo to saulo angai mai. Lau whaltanga ta pena whamale mole ta maa. Mo matu tangata whatawa. Si tia ia teo e me uma, e leo noa, e pulenga le tio, si tiu au lofa e leo noa tama. E au na fo le tiu te male aina, si tiu au lofa e leo noa. Si tia ia teo e me uma, ma le wha maulalo e le whangaloina lo nua I salwa elu I le tatalo. Le ingo le whatua tua lau tele I so se ngangana I so se lano. Le au so tama, le ministry, si tiu au lofa me uma tama ma le wha maulalo. Maola whatau wa atama, le tō lua ma le whanau. O mātou whainu le somari o lua lo whatu noa I le tena hana. Le ngate le o langa nei. O le o latali. Tu mau ia te oe le vi inga nei maso ma whaftai tele lo mātou atua. Hela ia te oe Yesu te talo o le whaftai tele. Amene ma amene. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Lord.
Te mo leo sunga pena nai o ye tuai pa mai tuai programa ma manolo moni pa stati sa pe mar per tuai tani to po me po la programa la sa mo mo lo mi tutte te ali tu la spuru le ota pena mai pasta so alno tenglo ya pasta moi pido usu pa pena po ya pasta te wati te sa mo tato to programa le nei po tau longo atu smela pa ponga sa mo Te longo atu te alana Lene tala lele Le soa whamanu malo Yesu Keriso Le tātou alii Ma le tātou whaola I le nganga whaaloalo E whaafeiloai Ma whaatalofa atuai Ia I le Paia mawalunga O si o tātou utunu o Samoa Mai lava i ona tai ia se ia pa ia se toi tangata ia mai se fo ia o le pa ia o le ufainga luenga tutofia le tua o e sa fita e tunga i le ne yaso ia awa lava fo i le fe au ma le tala le leia le tua ia iso o se fata faitaulanga o lo o pono no wai ia awa lava le tala ina o le finangalo o le li ia fa malo le tau ata i le yaso fa malo fo i le ono sai ia talitonu fo i sa maua se ava noa ia sa ulu fale ai fo i le yaso i malu ta wai o fea lava le faita le fata faita ulanga sa fai ona maua ia ava noa ia e ala i tapua inga ia mai se fo i le upu fola le li ia vi ia le atua fa tai fo i le atua i le fiafi ono le ava noa fai ona fa ua wina I pele nei polokalame ia o le tau longo ia e ala I le afionga le atua ia le fo ua ave o se lao le lei ia so mai foi ia o le aufenga luenga matou sa vali mai foi ia e tau longo atu pele upo o le atua pe ia o afionga le atua e tupu le fa atua I le tau longo ia o le nganga foi le o le nei polokalame ia o fe lava se mea o e maua mai ai ia le nei polokalame ia anga le leile atua ia ma so ni atu ia te oi ia la u saunia se te talo ia ona tu inatu lea ile au na le atua ia le sunga ia pasta e te wati tausanga ia o ia lea le a wala mai le se upu fa malo si mo tatou le nei fiafi tatou talo e le fai lava ona fa ititia le nganga fa aftai ia la o fiolo matou atua ia ua fai fo i ona matou maua le nei ava no taua matou o mai ai lungo le nei ala leo ia matou te soani ma tau longo ma fa soa e ala I lo finangalo o la upu o le solu le yo matou vai ma le mala malama yo matou wala ia le li ia matou te tu inatu le nei fiafi ia anga le leila o fio ta pena fo I la au nai mai so I matou nei ia e soani ma tau longo lo finangalo e ala I la upu ia fa manuia oi le amtaino le polokalame fa o ngaino matou tangata fa tau va e au wala I lo finangalo mo si o matou atunu o Samoa o I lava e maua le avanoa e fa fofonga ma fa longo I la upu ia fai alo finangalo ai au o matou lotu amataina I la fio ia maua lunga sauvi inga pe amaea ona o Yesu ala ila matou te talo. Amene, amene. Mo te Salonia lom tau po lima. Lona fai upu e sfulma le valu. Ia ma lona fai upu e lua sumatasi. Fia fai tauina e whapea lona fai tauina. Ia o tau whaftai mea umalava. A wao le fina ngalo leo le atua ia te o tau. Ia ke riso Yesu. Ia tofo I mea umalava. Ia tau fi mau le mea le lei. Fai upo e suma le valu e fia whaongaina ne fiafi e fai mafisosoani isi o tatu o tunu ni po. Nau whaafunga anga Samoa ne fiafi. Ne la toi fai tauina. Pe upo e suma le valu e whapea.
ia o tou whaftai mea umalava. Awa o le fina ngalo leo le atua ia te o tou. Ia ke riso Yesu. Tano le apostolo Paulo le kalesia Tesalonia i le tāua mo meo le loto whaftai. Langa o le fina ngalo leo le atua. E fōringa mai o se upu e mawhai o na e tali atua i se ngaluenga na whai e se tangata ia te oe. Mai fōringa mai fōi o se ngangana e whaunga ina e se tangata. E whawhetai ai se whaatāua o se mea le lei sa ia whaia i lesi tangata. E a fōringa mai a whaunga le upu le whawhetai. Fōringa mai e whaunga i se itu le lei, a le lei se me whai tangata. Whai ngofie ala i lea o na whaunga le upu whawhetai. E a whaale tonu ma le lei se me whai tangata. Whai ngata i o na whaunga le upu le whawhetai. O le aonga le tuspa ia, le apostolo Paulo le kalesia i Tesalonia. O le fina ngalo fo i leo le atua ia te i tātou. So se kerisiano, so se Samoa lango le ngangana leo le ngangana le Samoa. E upu e masani na whaunga ina so se Samoa e tatau o na maua le loto whaaftai. Pe le lei e tatau o na whaaftai. Pe whaale tonu e tatau foi o na maua le loto whaafetai. Lango le si fili lea o le kerisiano, le si foi fili lea o le Samoa. Whainga tāna e fia whawhetai se tangata na anga leanga mai ati oi. Whainga tā foi ona e whawhetai se tangata e le i whawhilo ia se manaonga na e manao iai. A le fina ngalo le atua, whai mai le apostolo Paulo le kalesia Tesalonia. Tesalonia, ia o tou whawhetai mea umalava. Aisea, leanga le fina ngalo leo le atua iati o tou, e awala mai ia ke riso Yesu. O le loto whaftai, e lo se upu na o le ngutu, ai o se anganga e ola i to tonu o le loto. O le loto whaftai, e whailo mai ai le anga le lei o le atua. E whailo mai ai le alofa o le atua. E whailo mai ai le wha maoni o le atua. E whailo mai foi le tau singa le atua ia te oe maau Samoa i le ne fiafi. Nono winga, e tā ua tele le upu whawhetai. A maua e tātou le nganga lea lo tala no mai le upu le atua. E whai ngofie fo i ona tātou wola i le nesi o si o manga lo tātou iai. Mai ala fo i ona tutupu whawhi tāuli ma ve singa lo tātou wawa ai ai, ma tangata nga iai fo i. O le whainga tā o na maua le tangata o le loto whawhetai. Whaftai se mea ua whai e lesi tangata. Whaftai fo i pe vai atu e leo tino mai. O le fina ngalo leo le atua i a tātou maua le loto e tumu i le whaftai. Langa a maua e tātou le loto whaftai. Whai ngō fiela i ona maua mea na o tau watua le nei pō. E te maua ai le anga le leo le atua i a te tātou. Langa o i tātou te vai e le tino mai o le upu le whaftai. Ma ua maasani fo i tātou inisi teimi, langa lo tātou wola i le tino le nei. Tau ma whai lava ina ia tātou tala noa i le whawhetai. Tau ma whai fo ia so le vāwhea loa i le upu whawhetai. Aisea, leanga e tā ua i o le upu lea i so se Samoa, ia ma so se tangata so i fua o lo ola i le nei lalolangi o lo tātou iai. Langa e tupu ai le lei o le mafutanga. E tupu ai foi le lei o le vā o lesi tangata ma lesi tangata. Langa o tātou se ilonga e maua e ni mea tutupu. Se ilonga foi maua e ni mea e whaia mai lesi tangata i ate oi. Ona e fia whaftai lea. Ai ale ma whai o na whaia tangata leo lo manau. E pei ana whai atu e whai ngā tā ona e whawhetai. Ale fina ngalo le atua. Ia whai ngō fia i ate oi le kerisiano. Ia whai ngō fia i ate oile Samoa, ona e maua ma ia matala atu o tau whafonga mo tātou ngutu, le anganga ma le upu o le whaftai, pe ana whai atu. O le loto whaftai, e le nga o le upu, e le nga o se upu e sau mai o tātou ngutu,
alanga le loto whawhitai e sau mai o tātou loto. O le upu whawhitai e wha nau mai to tono tātou loto e mafuai ona e whai atu i le si o uso a tangata whawhitai te le lava. Whawhitai te lava aisea leanga le me e puna mai to tono tātou loto. Samoa, whai mai le apostolo Paulo le kalesia i Tesalonia. Ia o tou whawhitai mea umalava. Au wā o le fina ngalo leo le atua ia te o tou. O le loto whawhitai e le whaalango lango i ni langona. O le loto whawhitai e whaalango lango i le atua. E le whaalango lango la lo whawhitai, ma lau whawhitai, ini o tātou langona. Pe yaini me lelei, pe le yaini mea lelei, e le whaalango langona, e le whaalango lango i o tātou langona. E whaalango lango i le atua. Aisea, leanga o le atua, whai mai tala tuspa ia, o le atua, e ma lielo na fina ngalo, isi mea i titi tātou te whai atua ia te ia, ai whai mai to tono o tātou loto. Sa moa malau whaafonga anga ne fiafi, e whapena le fina ngalo o le atua ia te tātou. Le ala le na maliu wa ke riso Yesu, leanga o lana lea por kalame mo oe, ma tau le tala no atu. Aisea, la fo ile le fa autu le mata upu o tau longo leanga e tupu le fa tua ile tau longo atu le upu le atua ya leanga o le si vaenga o le si a nisi mele ise te tele o le ve singa sa mo matato pe ile lo fa ftai le stangata pe fo yang mato ya ta u le loto fa ftai leanga fa malo si ai le e malo si ai le e alu e fo iluma le le ai so loto fa ftai te ilo oe, e ngata i lava inga, lau savalinga, e ngata i fo inga, ia loo langa au na i le atua. Mai fo le kolose e tolu fe upe suma 5, ia pule fo le file mu mai le atua i o tou loto, o le mea lea na vala a wina ai o tou, i le tino e tasi, ma ia o tou sanga whaftai. O le loto la, e wha nau mai ai le whaftai. Ma fuona e whaftai le stangata, ona o le lei o lo loto. E mafua ona mo mulu atu lau whaftai i le kalesia po le nuu po sfaputonga po le sio so tangata po lo tu fine po lo tu ngane. O ai lava tangata e mafua mai to tonu le mele puna i lo loto ona o ke riso fo i le nofo i to tonu lo loto. Mea ngai mafua ai ona e fia te whaftai le sio so tangata whaftai lesi tangata aisia lango le mele puna i to tonu o tātou loto. Sa moa ne fiafi. O a mai lau savaringa. O a mai fo ile ngana lo e whaungaina. O tumu ea ile loto whawhitai. Ia po o tumu fo ile itala ese esole neila lo langi. Po o tumu fo i upu whaale tonu. Ai ma naia ia o se Samoa. Ma naia fo o se tangata. Ai tumu lo na loto ile whawhitai. Langa o le fina ngalo lea o lea li. O le fina ngalo fo ilo lea tua ia te i tātou Samoa. O le loto whawhitai e whaavai lea tua. Samoa, o le loto whawhitai e amata mai lea tua. Ai ke riso ilo loto. Ona whaingo fie lea, ona e whawhitai. Aisea, langa le whai mai le whaamaumau ale tusi ale Tesalonia. O le loto whawhitai e whaavai lea tua. Whaavai o e Samoa i lea tua. Kerisiano, a velo kerisiano, o se kerisiano e whaavai le atua, o i ngala ka ko ke wa ai, le solo le lei, ma le file mu o le savalinga, so o se tangata Samoa, ma so o se kerisiano. Aisea, leanga e tātou te a mata mai le atua, leanga e whaavai le atua i tātou. E whawhetai au a ele lei le atua, walanga le mafu angale, leanga e whawhetai istaimi, e whawhetai au a ele lei le atua, e whawhitai aua e alofa mai le atua, e whawhitai aua e le suia le atua, e whawhitai aua e whaamaoni le atua iana folafolanga. E le suia le atua le tātou te au nai, Samoa, po le alo tātou whaale tonu, au le temi a tātou te whawhitai ai le atua, o le atua e le suia lava o ia. Le ala le whaimeritu stala e Peru, o le atua e le suia o ananafi ma le aso, e o lava i le whaavavau. Le lei ale atua le tātou te au nai, Samoa. Ai mana o mia le atua. Ai mana o mia fo i se suinga i lo wainga. Ma se suinga i lau savalinga. Whaavai le atua.
langa le suia le atua mai e fa fetai le atua ai sia langa le le atua le te au ona ia ma le simia e moni a fo langa le atua be tato te fa le tonu po le alto e ngata tato te iai e le suia fo langa le atua ia te tato e tu mau ana fo langa e fa vau ana fo langa ai sia leanga e tā ua ia mo le tangata ai moua i le loto whaafitai. Le ase ngā luenga na whai e lesi tangata mo e mo loto whaafitai. Lango isi mea le tupu i tono a inga ia le leile me whai e lesi. Ia pe wa e musu e whai e le whaafitai. A wha le tonu ngai fia le whai kala fo ingan. Ai le maa ngai ia pe le lei whai le whaafitai. Pe fa le tonu pe titi fa le faftai e wange mo ka ko sa mo le me funga ngi akele le me mo le sika yo e fafkai le ia ala kikil me mo mai ia lau yo ele mo le loto faftai o le mea ele manga o ile atua sa mo e mana o le atua te faftai si me titi ya masi me te le te mo ia tu sal me te le ma le me titi tatu te mo tatu te faftai ile atua le si vai nga faftai ile atua te mi le lei langa o tatou e moni ama fa maoni so le upo tuspa ia se ilonga ile lei fatwa e fi faftai le tu te mi lei langa e mo wailo manuia e mo wailo file mu ia e mo waile so ifua maloloina au le sila vainga pitosilio na mana ia fo le upule ale atua faftai te mo fainga ta a pe yang o fai atu la matanga mato tamo fai ilo atu la matanga ka ko ke fie tato te whaftai te mi le lei ai. Ai o loi ke mi whainga ka. Ku wai ale nga moa se. Na moa se whaamtalanga. Mo fo se whawhetai mai lesi tangata. A o whawhetai te mi whainga ta. Whawhetai te mi o ti ngā. Whawhetai te mi e popole. Whawhetai te mi o tofu tofonga. O te mi o ti ngā. O ke mi e ese ma le whainga ka i le Samoa. Whainga tai le keusiano. O na mo moli ai le whawhetai. Ke mi o le ti ngā ia te oe. O le te mi o le matui tui o ia te oe lo loto. Te mi ngai whainga tā i ona e whawhetai le si tangata. Ai sea, langa o le ti ngā i lo loto. Mga ku ngai ke malama le au le fiafi nei Samoa. Mga ku e ngai fo i te langona mai maua mai le vaenga lea. Langa i le mawhai o nga e whawhetai. Au e uia ti ngā. E le mawhai fo i nga e whawhetai. Au e iai to tono ti ngā. Ai sea, whatu ala ngona le whaftai, ina ua e iai le teimi o le file mu. Au se tangata i iai ke riso ma wha avai i le atua, po o ati ngā, e ilo a le fina ngalo le atua. Ia o ina fo i tātou Samoa, o ati ngā e o ilo ainga, maua le loto whaftai. O a fo i ti ngā e ui e lau savaringa, e maua le loto whaftai. O a fo ti nga e ui ai le ka le sia lo e nga lue mtato nga lue ai. Ia e maua le loto whaftai. Ai sea, lango le fina ngalo lea o le atua ia te tato. Ale mana unga fo o le atua. Ava ese le popole. Ava ese le popole ia te oe langa. O le si vaenga le whenga taino tato whaftai le atua. Teimi o le popole. Ma natu e o lo tato le popole. A mata lona wheme mea i le savaringa. E o fo iai lo tangata whaunga ina li fina ngalo le atua. Ia whaamalosia o whaamalosia i tātou. Ma o le tala le leile nia fiafi. A o mai le popole whawhetai le atua. A o mai le popole ia te oe. To tono lo ainga. O a me peke ala fut whale mai. Ai ma nei a fo ine ia wanoa whai o whaafonga mai. Ne o tātou mātua. Bo i lawa i to tono o whale mai. A o le popole ia te oe. Mana e fai loa ia te oe e whawhetai le atua. O a fo i tala fo mai e whai atu o lo mai lea, aua e te popole, pau lava ia e whawhetai le atua. Langa e whawhofonga le atua i lou leo. E whawhofonga fo i le atua i lou loto le a mai ai lau whawhetai. Lono winga, awa ese le popole, langa le popole, na te wha lea ngā ina au fuafuanga, mau por kalame Samoa. Langa e popole se mea, e wha le tonu uma me le leinga o e wha polo kalame ina. Mea na e mana o ile atua, i awa ese le popole. Langa le popole, wha lea ngā ina ilo waso, wha lea ngā ina i au por kalame, wha lea ngā ina le wala au o le atua i ate oe. Wha lea ngā ina i foi, me le leile manga o le atua i whai i ate oe, o lo a inga, o le kalesia, ai le ngata lea, Samoa a toa. Le neia fiafi, Samoa,
e alofa le atua ia te oe. E wha maoni ana folfolanga, a ia tato iloa, ava esel popole, ma ia tato malamalama, a o mai taimi whaingata, leanga e iai tofotofonga, ona whaingata le on tato whaftai atu i le atu. A ui foi tofotofonga, whaftai le atua. Leanga tofotofonga e mai airu tato whatuatua. O le tofotofonga foi, e mai airu tato manuia. A o mai tofotofonga i to tono lo ainga, to tono tato nuu, le ngata foi lo e kalesia, sa moa i lau whaafofonga mai le neipo, fea lava se vaenga e whaafofonga mai neipo kalame. A o mai tofotofonga, fia i le ali. Tu mauru loto whaaftai le atua. Langa o mea nae, tofo i nai, so se tangata e au na i le atua, tofo i nai tātou Samoa, po o mausa li lo tātou whaatua i le atua, ma lo tātou loto nau i le atua. Ta lia tofotofonga, o se whaamanianga mo oi. Ta lia tofotofonga, o se mea e ui mai ai, whaamanianga le atua mo oe Samoa i le nea fiafi. Awa, o taimi whengata, e whausi ai le whaatuatua. O tofotofonga foi, e whausi ai le whaatuatua. O le file mua le atua, e sili atu i lo tātou malama. Ia o tau whawhetai i mea umalava. Awa o le fina ngalo leo le atua i ate o tau. Ma fua mai na tātou whawhetai, o na ua iai le file mua le atua i tātou loto. O le file mua le atua, e sili atu i lo tātou iloa. E sili atu i lo malama, e sili atu i lo iloa. Aisea, langa le file mua le atua, na te ava e sea ai le popole lean tau whamtala atu. O le file mua fo o le atua, na te ava tua, ma ia fausia, le so o tanga, a oe, ma le atua. O le loto whaftai, e au mai le file mua, e le mawhai ona au mai le lalolangi le file mu ia te oi. E au mai le atua le file mu ia te oi. Fiu te whepisi ia i le lalolangi nei tau suas file mu. E le mau le lalolangi nei le file mu. Na o le atua Samoa e mau ai lo tatou file mu. A tatou woi le atua o na tatou maua lea o le file mu. O le loto whaftai e sui ai le ainga. Sui ai le nuu. Sui ai le ekalesia. Ai silia ona sui ai tatou uolanga. Sui ai lo soifua, sui ai lo uolanga. Pe ai le file mu o le atua ia te oe Samoa. Ia o tau whaftai mea umalava. A wā le fina ngalo leo le atua. Ia te i tatou. Ia ke riso Yesu. Whamanuia le atua ia te oe Samoa ne fiafi. Tu sai malana upu tau muli atu ne fiafi. I lau whaafonga anga, ma le tatou whaalongolongo. Anga le atu le atua ia te oe Samoa. I nei fiafi tu sai malana upu. Whamanuia tele lava le atua. Le fe au. Tatou whaalongolongo whaatase ne fiafi. Se vaengo e whaafonga. Ma iai ma tatou mafuta nei po. Whaamanuia atu le atua mo oe Samoa. Ngata foi leo a inga umalava. I anga le mai le atua ne fiafi. Ono Yesu. Amene. Tatou talo. Mātou whaatai lau fio. Le ne afi le avanoa o mwhawhano mātou whaasoa ai. Tau longolongo e lau upu. O avanoa e tā pena e lau fio. Pe ora mātou whaalongolongo fo i le ne afi. O lo fina ngalo ina ia mātou whaatai mea umalava. Whaatai fo i le ola male mālosi. Whaatai lau whaamano longa. Whaatai au whaamanuianga. Whaatai whaamangalo ina o mātou sebo, mātou whaale tonu. Whaatai lau fina ngalo o tu wailo mamalu malupa ia wa e fio mai. I liu tino tangata ina ia maliu mo i mātou. Whaatai lo mātou au auna i se tuo lau a fio e sila fia mea uma o lo iai mea uma i mawhaia mea uma. A iai mea mātou te popole ai wa ia te oe le tani. O mea uma fo i le tua mātou te mana na o mea mātou te le mara malama ai o le ale mafu a ngutu tupu ai. A la o mātou i loa o lo ia te oe le tani o mea uma. Whaatai fo i le tua e lau fe au de nei fiasu o mātou whaalongolongo ai. Ina ia mātou i loa o na whaafitai so se mea. O whaafita au ni fo i mawhainga tā mātou te whaafitai ia i le aso ma le aso. Ia mo i mātou le ngā whaafitai au a whaafita au li e tupo i lo mātou whaatutua. Mātou te marolosi e mātou te i loa i fo i o lo soifua lau o fio. A wae le mawhaiona i tū la fo ina o tangata. Whaafitai le tua mo Samoa. Whaafitai fo i la vanoa
o mātou whaasoa ai a whaalongolongo fo i o tangata. I le upu le neia fiafi, ina ia maua i mātou le loto whaafitai, a wā le upu lea, e whaingo fio na whaaleo, a e whainga tālo na whaatinoina. A e tanu mia i lano le loto ti ngā, a e whaia ona o le loto moa lano, o le loto i le lei, ina ia whaafitai so se mea lava e whaia, ia moa fo i te tonu a inga, le lona whaafitai o le tasi, i mea umai te tupu i tonu a inga, a wā o mātou i loa. O lo fina ngalo le ina ia mātou whaafitai so se mea lava. Whaafitai fo le nea fiafi i lau ona ia teito, o lo mātou mafuta e mese fo i mātou, o lo mātou maua le ola, ma le mālosi e whaau au e pēr e nei polo kalame. E le se poto, e le se vave ma whauna mātou vai tonu e la upu. Ai whaafitai ia te oe nganga pa i olo e soari mai, ina ia mātou tautala i upu e ola ai le tangata, ina ia mātou whaasoa i upu e au ngā mo le tangata, ina ia whausia i ma ia tupu e le nau o le tangata, ina ia fo i mai a te oe, ina ia whaalonga i a te oe, ina ia usita, ina ia foina le soifua, e au auna i a te oe mai lau a fionga. Whaafitai lau upu lo mātou tu e le nea fiafi. Whaafitai fo i lau auna o lena whaasoa i lau upu lau whaunga le tu e tu mau ia i mātou, i mea uma mātou te whaia pe a mātou tautala ngia lau a fionga. Whaafitai fo isunga i whaafenga inga, i le nei aso sa lātou launga ina ma whaasoa lau upu le tu e so se whatawhai taulanga i fia. Whaafitai lo lātou loto au auna lo lātou loto fia ngā lue lau ngā luenga. O alawa whainga tā ma fi tā le tua. O lo lātou whaia pēle wala au na walau ina i lātou. Whaafitai lo lātou loto au na walau lau fia lau whamanianga i mātou. I le nei a fia mātou uma fo le nei polo kalame. Ia whapeo nā mai a le tua. Whaafitai a te oe mea umalawa. Ia fo i le vinga i a te oe. Lo mātou ta mā nei māsu malawa. E o le whaavau lava. Amene, amene. Amen. Yeah.
matango fie le nei po vi ingo fa mai ai la to tu le nei po ia fa mai atu ai po le por clave matango fie tau longo atu ave lo wona iaunga la ele matango fie o le lalolangi ai ma wailo tato soifua ave lo wona iaunga ia pe po le upa tai nei po fa tai le tua le no ia pe la vai o ia ngana tato te le sulaina le matango fio le lopo ri. Mori pa malo ya pasta so alo tangaloa sa pa pe lo ai foi pe ngai mtar sanga amata nei por klame ia o fa malo si au sa pe ngai ma pasta e te wati tau sanga ia ma pa i foi tau sanga ma na onga ia sa mo li foi fa i wa ya pasta mo mosu pirosu ile nei po tau lunga e po tau tua batul pa malo ma pa tai iana au ona pena ino nei por klame tato fie talia ne upo le ola o le sulu yo tato vai o le mama lama yo tato wala tato tari tono pia lava ya nga iai lemfa yo na lava tato fa tai ideri ilo na lofa mai a tato manatu ya Yesu Keriso taulanga e tasi a afe na ia saunia oka ta tonu le loa na ia toi sa eli toi no fotupu pa tasi mai o le fa maoni na le lofa le tu taulunga ni tau tua le nei po pa maro pa tai ala au ona mai le fiab se pa ia mai nei taimi ia umai ai po ilaus o nanga nei po batu fa maro pa tai le malo si o tato tunu le pe ngara stopia to asin sena lava na ialom whanau i atu no o mamau pe po i au te ro ne pe lava maputa mai ai sa mona lua le atu pasifika o atu no umara rangi mane atu paafetai tele le anga lei tu whamnianga ia maise o lofa anga i lo whatau ba a lofa atu po i motou ia maise la tau mai lunga le apio po ringa ma lunga le YouTube channel ia whai ule whale o ina o tō swapa si la fia le li lo loto atu lo fatu e fa mia le tua vai lo tusa so tato mnuia le yes pai vai asa ma se mau fa maulano la tai tol maro le tro fa ma ngalo mai lo fatu ba pusia pe tato fa fani o le fina ngalo le na lo tato tua e mnuia mano longo le nei po poi le i ona aula bea i mona alfa mano lo manuia i mano longa nei po mo le so tai au manuia le am tadio nga wenga mo au mo aulo tanto watua mai so na yalom panau ya o onga famnia so asin sina ta po inga i moto malao le atole tunu famnia le atua taito zaloto le ona soifua ma ia manuia